Audio Jungle. The freight is sitting heavy on my shoulders. The rain is coming down, it's getting colder. Feels like I'm gonna run out of time. I never thought that I would be the soldier. Can I keep it all together, my composure? 'Cause I got another mountain to climb. And I feel the darkness right now, yeah. But I really want this somehow, yeah. If I jump, it's more than a vow. 'Cause this ain't over, no. This ain't over, no. Sometimes it feels like I'm living a dream, but I know that it's real 'cause I'm still fighting for it. Yeah, it feels like I'm living a dream, but I know that it's real 'cause I'm still fighting for it. I guess I got a bounty on my head now, but I don't even take it like a threat now. That's how they be playing the game. I see the rhythm of the knife on the edge now, but I ain't even trying to break a sweat now. 'Cause I got another dragon to slay. Sometimes it feels like I'm living a dream, but I know that it's real 'cause I'm still fighting for it. Yeah, it feels like I'm living a dream, but I know that it's real 'cause I'm still fighting for it. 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 Sometimes it feels like I'm living a dream, but I know that it's real 'cause I'm still fighting for it. Yeah, it feels like Jete almay saǵan til qatıp, júrektiń muńın tıńdatıp, saǵınısh tolı gewdemdi taba almay emen bul waqıt. Órtengen sezim boyımda, qanımdı qızıw tuwlatıp, janıńnan bir zat tabılsam, men ushın sol da bir baxıt. Janımdı terbep balday muń, ánimdi saǵan arnayman. Jalt etken jarıq jalǵanda, sen ushın jaralǵandayman. Qus bolıp ushıp samǵayman, izlewden seni talmayman. Múlt etken móldir ǵalamda, sen ushın jaralǵandayman. Sen ushın jaralǵandayman. Teńizdey tuwlap tamırım, tawsıldı tózim, sabırım. Janımdı meniń shóldetpey, nurıńdı tókshi, jarıǵım. Jabırqap júrgen kóńildi jazatın senseń dáriwim. Súyiwmen ótsem ómirden, ármanım bar ma, arıwım? Janımdı terbep balday muń, ánimdi saǵan arnayman. Jalt etken jarıq jalǵanda, sen ushın jaralǵandayman. Qus bolıp ushıp samǵayman, izlewden seni talmayman. Múlt etken móldir ǵalamda sen ushın jaralǵandayman. Hey, hey, hey. Audio Jungle. Audio Jungle. Bul dúnyada mápelegen barlıq jannıń anası bar. Asqaralı áke degen súyenishi, panası bar. Táńirinen etken tilek, júregine bolǵan qumar. Qazınalı qalıń elim, án men jırǵa janı qumar. Toy, toy, toyla búgin, Ásem ánnen ál biylegen, jadıraǵan jas kóńildi shalqıtıp án jan biylegen. Toy, toy, toylasın el, toy jarı án kúy menen, toy quwanısh ala kelsin, hár bir janǵa kúlimlegen. Mereytoyıń qutlı bolsın, quwanıshqa tolsın orta. Baxıt qusı kelsin qonıp, shatlıq ornap shańıraqta. Táńirimniń qaznası, toy kóp bolsın elimizde. Nurǵa tolı ashıq bolsın araylı aspan kógimizde. Toy, toy, toyla búgin, Ásem ánnen ál biylegen, jadıraǵan jas kóńildi shalqıtıp án jan biylegen. Toy, toy, toylasın el, toy jarı án kúy menen, toy quwanısh ala kelsin, hár bir janǵa kúlimlegen. Bul dúnyada mápelegen barlıq jannıń anası bar. Asqaralı áke degen súyenishi, panası bar. Táńirimniń qaznası, toy kóp bolsın elimizde. Nurǵa tolı ashıq bolsın araylı aspan kógimizde. Toy, toy, toyla búgin, Ásem ánnen ál biylegen, jadıraǵan jas kóńildi shalqıtıp án jan biylegen. Toy, toy, toylasın el, toy jarı án kúy menen, toy quwanısh ala kelsin, hár bir janǵa kúlimlegen. Toy, toy, toyla búgin, Ásem ánnen ál biylegen, jadıraǵan jas kóńildi shalqıtıp án jan biylegen. Toy, toy, toylasın el, toy jarı án kúy menen, toy quwanısh ala kelsin, hár bir janǵa kúlimlegen. Shaqırayıq, qádirmen aǵayin, búgingi jaqsı toyın baslaymız. Toylarıń toyǵa ulassın, tabınıń qońırawlı. Jaman ańshı teke atqan jerine úsh ret keledi degen sóz bar. Men jaman emes shıǵarman, óytkeni osı áwlettiń toyına osınıń menen birinshi ret kelip turman. Shómekeydiń balası Polatbek tuwısqanıń keldi dep, qattıraq, qattıraq xoshamet urayıq, qımbatlı aǵayin. Toy qutlı bolsın, tabın qońırawlı. Assalawma áleykum, arıma aqdiydarlı aǵayin. Asa ǵamqor, erekshe miyrimli, álemlerdiń Rabbısı Allanıń atı menen búgingi quwanısh toydı baslayın dep ortaǵa shıqtım. Alla dep atın aytam bar lapqa, ul dedik ǵoy, berik bolǵan amanatqa. Kómeyden jurtı kóp mende búgin, shalqıp, tasıp qaytayın qanaǵatqa. Bir jan menen Abaydıń izi qalǵan qazaqtıń ul-qızları salamat pa? Assalawma áleykum, sálem berdim toy toylaǵan osınaw jamaatqa. Toy qutlı bolsın, aǵayin! Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Arıma aqdiydarlı aǵayin, asa ǵamqor, erekshe miyrimli, álemlerdiń Rabbısı Allanıń atı menen búgingi quwanısh toydı baslayın dep ortaǵa shıqtım. Alla dep azın aytam bar lapqa, ul dedik ǵoy, berik bolǵan amanatqa. Kómeyden jurtı kóp mende búgin, shalqıp, tasıp qaytayın qanaǵatqa. Bir jan menen Abaydıń izi qalǵan qazaqtıń ul-qızları salamat pa? Assalawma áleykum, sálem berdim toy toylaǵan osınaw jamaǵatqa. Toy qutlı bolsın, búgingi Úsenǵaliy ákemiz ben Gúlsenem anamızdıń shańıraǵına qaptaǵan el, toy qutlı bolsın, tabın qońırawlardıń húrmetine taǵı da bir qattıraq, qattıraq xoshamet urayıq, qımbatlı aǵayin. Al, enshi qádirmenli kópshilik, ortamızǵa búgingi toyımızdıń bastı keyipkerleri, dánekerleri bolǵan, súyikli ullarıńız, súyikli kelinlerińiz bolǵan Islamǵaliy men Asalxandı ortamızǵa qarsı alayıq, tamsanayıq, álemge jar salayıq, qımbatlı aǵayin. Quwanıshlarıń qutlı bolsın! Islamǵaliy, Asalxan kelinlerińiz, aǵayinler. Kelgen jıllar qosılǵan eki jasqa baxıtı men baylıǵın ala kelsin. Ǵashıq otı kózimizde janadı, álbireydi mahabbattıń bal láni. Ǵashıq bolǵan kúnnen baslap, doslar-aw, azamat dep qalǵandaymız baǵalı. Ǵashıq otı janadı, jana bersin, jubaylardıń jolları bola bersin. Kelgen jıllar qosılǵan eki jasqa baxıtı men baylıǵın ala kelsin. Shapalaq qayda, aǵayinler? Raxmet. Ne degen xoshamet, aǵayinler! Islamǵaliy men kelin baxıtlı bolsın ba, aǵayin? Islamǵaliy men kelin bir jıldan keyin qızlı bolsın ba, aǵayin? Islamǵaliy men kelin 2 jıldan keyin ullı bolsın ba, aǵayin? Islamǵaliy men kelin 3 jıldan keyin egizden tapsın deytinler, qattıraq, qattıraq xoshamet urayıq, qımbatlı aǵayin. Bir Allası bar, eki dúnyesi bar, úsh júzi bar, tórt qublası bar, bes parızı bar, altı alashı bar, jeti qaznası bar, segiz serisi bar, toǵız qumalaǵı bar, 10 shaqtı ulı bar, 10 shaqtı qızı bar. Maqalı menen mán beretin, saqalı menen sán beretin. Altın qasıqtay ul tárbiyalegen, kúmis qasıqtay qız tárbiyalegen. Kókiregi bulaqqa aylanǵan, qushaǵı jumaqqa aylanǵan, shańıraǵı atalı bolǵan, dasturxanı batalı bolǵan, enshi qımbatlı aǵayin ortamızǵa áwletimizdiń dáwletleri, bir eziwi altın bolǵan, bir eziwi kúmis, kómeyleri qımızǵa tolǵan áwletimizdiń barsha úlkenlerin shaqırayıq ortamızǵa. Qayırǵaliy ákemizdi ortamızǵa xoshamet, húrmet penen qarsı alayıq, qádirmen aǵayin. Qayırǵaliy aǵamız qayda? Manar qudaǵıy Aqtawdan kelgen Úsenǵaliy ákemizdi, Gúlsánem anamızdı, Qahraman qudamızdı, Sanavar qudaǵıydı, eki jastıń wákil ákesi menen anası bar, Ulıǵbek kókemiz benen Gúlnaz jeńshemizdi ortamızǵa xoshamet, húrmet penen qarsı alayıq, qımbatlı aǵayin. Toy qutlı bolsın! Al kelińizler! Biylep shıǵamız, biylep. Qayırlı bolamız. Kelińizler ortaǵa. Qahraman qudamız qayda? Toy bastaldı awılda. Qahraman qudamız. Sanavar qudaǵıy, ortaǵa shıǵıńızlar. Qayırǵaliy aǵamız. Assalawma áleykum. Toy qutlı bolsın. Bazarıń, házilleri jarasar. Úsenǵaliy ákemiz osında, Gúlsánem anamız osında. Sholpan qızları qayda? Aqmaral degen qızlar osında ma? Aqtawdan kelgen áwlettiń barsha qızları, tuwıslar, kelińizler. Ulıǵbek mırza osında, Gúlnaz jeńshemiz osında, qımbatlı aǵayinler. Al, Aqmaral men Sholpan, ortaǵa kelińizler. Sonaw Aqtawdan kelgen osı toyımızdıń asa qádirmeni qonaqları, qımbatlı aǵayin. Aǵalar, toyımızdı baslay keldik. Jaqsı men jamanıńdı qospay keldik. Osı toy bizge ılayıq degennen soń, xalqımız ruxsat bolsa, baslay keldik. Enshi, qımbatlı aǵayin, ortamızǵa áwletimizdiń asqar tawday ákesi Úsenǵaliy ákemizden bir ádemi aq bata bolsın, qádirmen aǵayin. Ádemi aq tilek ózińizden. Qaysımızdıń jolımız úlken? Qayırǵaliy aǵamız ba? Keybirew aynalaǵa alańdaydı, keybirew izlep tabar Saranbaydı. Jurttıń barı qońırlardıń toyına kelseń, shapalaq urmaydı dep jamandaydı. Jamandaǵanlar jamandasın, jurttıń barı osı toyda kóre almaydı. Óytkeni hesh bir xalıq sender qusap, tileklerge qulaqların sala almaydı. Óytkeni hesh bir xalıq sender qusap, án salǵanda shapalaq soǵa almaydı. Dúnyanı tórt aylanıp kelseń daǵı, Úsenǵaliy ákemiz ben Gúlsánem anamızdıń quwanıshınday bola almaydı. Toy barlıqlarına qutlı, juǵıslı bolsın ortamızǵa. Artınan qarasań ánshige, aldınan qarasań shámshige usaǵan aǵamızdan bir ádemi aq tilek bolsın, quwanıshlarıń qutlı, toylarıńız toy bolasın. Raxmet. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar, alıstan, jaqınnan kelgen. Mine, búgin Qońır awılında úlken aq túyeniń qarnın jarıp toy bolıp atır, baxıt toyı bolıp atır. Usı ballar baxıtlı bolsın, óbireli-shóbireli bolsın, jaqsı kúnleri kóp bolsın. Odan jáne úy ústine úy tikseń, jıllı boladı degendey, qos toy bolıp atırıptı. Mına Álem be, kim edi? Awa, sonıń da bawı berk bolsın, birge shıǵıp atır, úlken azamat bolsın. Kóteriń káne bilekti, Alla bersin tilekti. Alla taala ońdaǵay, áwliye pirler qoldaǵay, báleden, báterden, qáwipten saqtaǵay. Dasturxanıńızda aq bolsın, dushpandarıń joq bolsın, úylerińde júgirip júrgen nemereler kóp bolsın. Toyıńız toyǵa ulassın, kópshiliktiń barlıǵına juǵıstı bolsın. Xalqımız toq, tınısh bolıp, toy toyǵa ulasa bersin. Xoshametlep qoyayıq, qımbatlı aǵayin. Qayırǵaliy aǵamız ba? Al, quwanıshlarıń qutlı bolsın. Bayaǵıda osınday ákemiz qartayǵan shaǵında balalarına bılay áńgime aytqan ǵoy. Ey, baldarım, men ómirge tórt asılmen kelip edim. Biraq házir onıń birewi de qalǵan joq. Kórmeytin de kózlerim asıl edi, ol da nasharladı. Esitpeytin de esitetin qulaqlarım asıl edi, ol da kereń boldı. Marjanday tislerim asıl edi, ol da qartayǵan shaǵımda túse basladı. Endi meniń qartaymaytın bir asılım bar, ol meniń kóńilim, depti. Áke, ana, kóńil qartaymasın. Quwanıshlarıń qutlı bolsın. Ortamızǵa áwletimizdiń dáwleti bolǵan Asqartaw ákemiz, Úsenǵaliy ákemizden bir tamasha ádemi aq tilek bolsın. Quwanıshıń qutlı bolsın, kóke. Toy toyǵa ulassın. Áwelem bir assalawma áleykum, qurbı-qurdaslar, aǵayinler, quda jegzatlar. Mine, búgin Islam menen kelinniń mına quwanıshlı kúnine jıynalıp otırǵan ekenbiz. Balalar baxıtlı bolsın. Osınday quwanıshlar barlıq waqıt hámmemizdiń kózlerimizge jetkere bersin. Raxmet. Al, qudamız qayda? Bay menen bay quda bolsa, arasına jorǵa júredi deydi. Kedey menen kedey quda bolsa, arasına dorba júredi deydi. Bay menen kedey quda bolsa, ilinisip zorǵa júredi deydi. Al, eki jaqsı quda bolsa, saǵınıshı máńgi júredi. Quda, mıń jıllıq bolsın. Toylarıńız toyǵa ulassın. Ortamızǵa áwladımızdıń bawızda qudası, Qaxraman qudamızdan bir ádemi aq tilek bolsın, quwanıshlarıń qutlı bolsın, aǵa. Raxmet. Assalawma áleykum, aziz mehmonlar. Davramizga xush kelibsizlar. Ikki yosh baxtli bo'lsin, farzandlarimiz uvali-chuvali bo'lsin, o'zlaridan ko'paysin. Nevaramiz Aylinning ham umri uzoq bo'lsin. Endigi yillar Xudoyim shu yillarda o'g'il nevara ko'rib o'tirishni Allohim bizga nasib qilsin. Hammangiz xush kelibsizlar. Al, kóke, quwanısh qutlı bolsın. Ortaǵa kelińiz. Quda degen kim? Men. Men emes. Quda degen qudaǵaydıń kúyewi. Durıs ǵoy, aǵayin. Quwanısh qutlı bolsın, kóke. Toylarıńız toyǵa ulassın, aǵa. Osınday toylar elimizde kóp bolsın ba? Iya, iya, iya. Xoshamet, aǵayin, kóp bolsın dep xoshamet urayıqshı. Besik toylar bes ret bolsın ba? Bolsın, bolsın. Xoshamet. Shildexana jeti ret bolsın ba? Áwmiyin. Áwmiyin, raxmet. Shildexana jeti ret bolsın ba? Iya, iya. Súndet toylar segiz ret bolsın ba? Iya, iya, bol. Tusawkeser toǵız ret bolsın ba? Awa, awa. Kelinshekler dekret bolsın ba? Kúnde bolsın. Roddom ochered bolsın ba? Bolsın, bolsın. Xoshamet, qımbatlı aǵayin, iya. Bárimizdiń anamız, bárimizdiń panamız. Bul kisiniń aldında bárimiz de balamız dep ortamızǵa osı Asalxannıń besigin terbetken, tún uyqısın tórt bólgen áwletimizdiń qudaǵıyı Sanabar qudaǵıydan bir tamasha tilek bolsın. Quwanısh qutlı bolsın, toylarıńız toyǵa ulassın. Mine, mına eki jas baxıtlı bolsın, saadetli bolsın, ózlerinen kóbeyip júrsin. Áytewir, kimniń úyine barsaq, toy dep barayıq. Mına qudashılıǵımız mıń jıllıq bolsın. Qatnasıwımız hámme waq máńgi bolsın. Áytewir, hámme waq jaqsı kúnlerge birge bolayıq. Ámin, raxmet, apa. Quwanısh qutlı bolsın. Islamǵaliy men Asalxandı kóre almaytınlar, sıylamaytınlar, osılay otıra bereyik. Xoshametlep qoyayıq, qımbatlı aǵayin. Atań bolǵan qanday jaqsı, kózi ǵoy ol kóneniń, ájeń bolǵan qanday jaqsı, qurt penen may jegeniń. Ákeń bolǵan qanday jaqsı, súyeneriń, seneriń, anań bolǵan qanday jaqsı, orındalar degen. Ortamızǵa Islamǵaliydiń anası, ortaǵa kelińiz, Gúlsánem anamızdan ádemi aq tilek bolsın, quwanıshlarıń qutlı bolsın. Assalawma áleykum, toyshı qáwim. Kelgen qádemlerińizge gúl pitsin. Mına balamız benen kelinimiz baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, túbi bir, shaqası mıń bolsın. Usı balalardıń tek quwanıshın kóriw bárimizge nesip etsin. Toylarımız toylarǵa ulasa bersin. Kelgenlerińiz ushın kóp-kóp raxmet. Raxmet, apa. Toy qutlı bolsın. Bári de ana bir ózińnen bastaldı. Sen dep jazdım alǵash óleń dástandı. Quwandım ba, óziń bar dep quwandım, jıladım ba, óziń joq dep jas tamdı. Bári de ana bir ózińnen bastaldı. Janarıńnan kórdim alǵash aspandı. Erkelesem bir ózińe erkelep, jasqandım ba, tek ózińnen jasqandım. Aqında tuwǵan anadan, batırda tuwǵan anadan, Házireti Muhammed ananı húrmet sanaǵan. Olay bolsa, qımbatlı aǵayin, osındaǵı barsha analarımızǵa, ákelerimizge qattıraq, qattıraq xoshamet urayıq, qımbatlı aǵayin. Al, naǵashı qayda? Aynalayın naǵashı, Artıqlınıń baǵası, erkeletip jiyen dep kelip qaptı, Sharapat degen naǵashı dep, naǵashı aǵa, al, ádemi aq tilek ózińizden, quwanıshlarıńız qutlı bolsın. Islam jiyen, kelinińiz. Eki jasqa baxıtlı bolsın. Baxıtlı bolsın. Al, baxıtlı bolsın, qudaǵıy. Selfi me, ne bolıp jatır mına jerde? Sonaw kiyeli Mańǵıstaw degen elinen kelgen, Pir Bekettiń jerinen kelgen áwlettiń qudaǵıyınan bir ádemi aq tilek bolsın. Manar degen qudaǵıy, ortaǵa shıǵayıq, ayamay xoshamet urayıq, qımbatlı aǵayinler. Qayırlı kesh, qúrmetli qonaqtar. Mine, búgin aq túyeniń qarnı jarılıp, meniń quday qosqan quda jekjatlarımnıń úyinde bir óte keremet bir toy bastalıp jatır. Toylarıńız qutlı bolsın, oń bolsın. Iya, kúnde úylerińizde toy bolsın. Osınday balapandarıńız kóp bolsın. Saliyqalı urpaqtar kóbeye bersin áwletlerińizde. Iya, quda-qudaǵay, iya, sizlerge osı baldardıń qızıǵın kóriw Alla násip etsin. Iya, kesheden beri osı Islam toy boladı degeli osı jaqsı aytıp jatırıq qoy, barlıǵı perishteniń qulaǵına shalınsın degim keledi. Islam, aynalayın, mına alǵan qusıń qutlı bolsın, baxıtlı jandar bolıńdar. Mına ata-anańızdı sıylap, tórge qoyıńdar ata-anańızdı. Jalpı baǵalańdar ata-ananı. Úyińde kúnde toy bolsın, saǵan da osınday toy baldarıńnan juǵıssın degim keledi. Endi aytayın degenim, mına jańadan kelip jatırǵan qudaǵaylar, bul ózimniń, iya, kóz kórgen, kózi, mehirda kóz dey ma? Keshe bir kórgennen ózimniń tuwıslarımdı kórgendey, bir-birimiz benen bawırlasıp, qushaqtasıp, ádemi bolıp keshe otırǵan jayımız bar. Quda-jekjatlar, barlıqtarıńızǵa osı toy qutlı bolsın, úylerińizde toy bolsın. Iya, tek awırmay, sırqamay, tek shalqıp júre berińder. Barlıqtarıńızdıń úyinde toy bolsın, densawlıqtarıńız mıqtı bolsın, aq júzli, abıraylı, barlıqtarıńız osınday kúnde úylerińizde toy bolıp, tek bayquwatlı bolıp júre berińder degim keledi. Tek toyda qawısayıq, al. Raxmet, tamada. Raxmet. Al, Islamǵaliy, baxıtlı bolıńdar. Islamǵaliy, úylengen qalay, jaqsı ma? Kúshti dep qoyadı. Jaqsı boladı ǵoy basında. 5-10 jıldan keyin Islam, úylengen qalay deseń, óte keremet deydi. 15-20 jıldan keyin Islam bawırım, úylengen qalay deseń, oylanıp turıp, ey, пойдёт deydi. 25-30 jıldan keyin Islam, úylengen qalay eken deseń, kúnige boladı ǵoy deydi. Quday qalasa, Alla násip etip, 60, 70, 80 jıldan keyin bir-birińsiz jasay almaysıńdar. Jaslar osı kúnge jetsin dep qattıraq-qattıraq xoshamet urayıq, qımbatlı aǵayinler. Al, ortamızǵa áwletimizdiń birdey qızları Sholpan, Maral dayın ba? Wókil ákesi qayda? Ulıǵbek mırza, Gúlnaz jeńgeshe, kelińizler, qaysımızdıń jolımız úlken? Wókilden baslayıq, ortaǵa keleyik, Ulıǵbek. Jeńgeshe, kelińizler, ádemi aq tilek ózińizden, quwanıshlarıńız qutlı bolsın. Áwmin. Assalawma áleykum, mine, búgin toyǵa jıynalǵan xalayıq. Mine, búgingi usı toydıń sebepshisi, minekey, Úsen aǵa menen, mine, Sánem apanıń, minekey, bir jalǵız balası ul baladan, mine, Qahraman aǵa menen Sanawar apanıń bir jalǵız qızı. Bular ayamay, minekey, balası menen qızın maǵan altınshı bala menen altınshı qız qılıp berdi. Sol ekewi jas baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Ilayım, mine, Aylin qızımız. Qáne Aylin qız? Mine, Aylin. Aylin, minekey, búgin birge shıǵıp atırıptı, bir jas toyı. Ilayım, úlken qız bolsın, izinen, ilayım, ul perzentler ersin, qız perzentler ersin. Sonda Sánem apanıń etegin perzentlerge toltırıp otıra bersin, ilayım. Sol Islam menen Asal ekewi baxıtlı bolsın, shańaraǵı, qurǵan shańaraǵı. Bular hám bizlerdiń jolımızdı berip, keyin murındıq ata, murındıq apa bolsın, keyninen papası menen mamasınıń jolın berip, usınday ulların, qızların, mine, toydı úylendirip, mınanday tórde turıp, quwanıp, quwanıshqa jılap, kóz jası menen turǵan hámmege nesip ete bersin, sonekey. Sol hámmeniń úyinde usınday shańaraǵında jaqsı toylar bolsın, ilayım, toy toyǵa ulassın. Búgingi toylarımız qutlı bolsın, jaslarımız baxıtlı bolsın, ózlerine ósip ónsin, úbirli-shúbirli bolsın. Hesh waqıtta qapa bolmasın, awırmasın. Tek qızıǵın kórip júre bergeymiz. Jaraydı. Ata-analar bir-birine podarkilerin bere bersin, men balama podarkimdi berip qaytayın, bola ma? Birge barayıqshı. Kemege mingen janı bir deydi ǵoy, birge barayıq, qımbatlı aǵayin. Al, ortamızǵa Úsenǵaliy aǵa, quwanısh qutlı bolsın. Bayaǵıda, házir sóylep alsam. Meni umıtıp ketpeńiz. Sálemetsizdar ma, toyshı qáwim, kórshiler, aǵayindar. Usı toy bárińizge qutlı bolsın, juǵıslı bolsın. Kelsek, usı awılǵa hárdayım toyǵa keleyik. Islam, Ásel, baxıtlı bolıńdar. Senderdi jaqsı kóremen. Qattı quwanıp turmın, shını kerek. Dúnyadegi bar jaqsı tileklerdi tileymen sender ushın. Til-kózden aman bolıń. Papa, mama, toylarıń qutlı bolsın. Qushaqlarıń nemerege tolsın. Biziń úyimiz alısta endi. Tek osınday toyǵa keleyik kelsek. Úyimiz alıs bolǵan menen kóńlimiz jaqın. Tek duǵadamız. Senderge bar jaqsılıqlardı tileymen. Baxıtlı bolıńdar. Sálem berdik, toyshı qáwim. Búgingi toy qutlı bolsın, barlıqlarıńa juǵıslı bolsın. Islam, Ásel, senderge baxıt tileymen. Búgingi qızımız, sińlimiz Aylinniń bir jas tuwǵan kúni de qutlı bolsın, ómir jası uzaq bolsın, izinen bawırları ere bersin. Usı eki dúnyanıń baxıt tileymen senderge. Papa, mama, mına baldarıńnıń toyı qutlı bolsın. Endi alǵashqı toylarıńa berip atqan toylarıń kóp bolsın, bul baslaması bolsın. Aylinniń de ómir jası uzaq bolsın, izinen bawırları ere bersin. Tek aldımızda ekewiń aman júrińder. Aylin, sender de aman júrińder. Tek jaqsı kúnlerge kele bereyik, usı jaqqa kelsek. Meniń azdap sıylıǵım bar edi. Men awır zat kóterip kele alǵan joqpın. Sırtı juqa, ishi buqa. Inim, óziń qalaǵan zatıńdı alarsıń. Raxmet. Al, xoshametlep qoyayıq, qımbatlı aǵayin. Bayaǵıda osınday Úsenǵaliy sıyaqlı ákemiz úsh ulın sınaǵısı kelip, bir maldı soyıp, etin aldına qoyıp, úlken qızına ayttı: "Áy, qızım, mına ettiń qay jeri jaman?" dese, úlken qız ayttı ǵoy: "Áke, tez qaynaytın ópke jaman", dep. Ekinshi qız ayttı ǵoy: "Áke, qaynamaytın bawır jaman", dep. Úshinshi ul ayttı, Islam sıyaqlı: "Áke, adamnıń jaqsısı boladı, jamanı boladı. Ettiń jamanın kórgenim joq, soraǵanıńız múshe bolsa, til menen kóz jaman", dep. Sol sıyaqlı búgingi eki jas Alla taala sol jamanlardıń tilinen, kózinen saqlasın, aǵayin. Quwanıshlarıń qutlı bolsın, toylarıńız toy bolsın. Aǵa, qoramızda qoy bar ma? Bar, bar, bar. Xoshamet qayda? Qoramızda qoy bar ma? Bar, bar, bar. Bar, bar dep qoyadı. Sol qoylarımız semiz bolsın. Neberemiz egiz bolsın, shóberemiz segiz bolsın, birew ul bolsın, birew qız bolsın. Qoramızdan qoy ketpesin, esigimizden toy ketpesin. Otbasımızdan ananıń áldeyi menen sábiylerdiń quwanıshı ketpesin, qımbatlı aǵayin. Jalpı qádirmenli kópshilik, ózimdi tanıstıratın bolsam, bóten emespen, Kishi júzdiń ulımın, álimlerden taraǵan urpaqlarınıń birimen. Tuwǵan jerim kiyeli qaraqalpaq, jalpı aytqanda ultım qazaq, ózbeklerge jiyen bolamın, Qazayaqlı eline kúyew bolamın. 1,70 boyım bar, 38de jasım bar, qıyılǵan qasım bar, basımda shashım bar, eki qızım bar, sol qızlarıma jaqsı áke bolıw oyım bar. Qızlarıma qaraytın waqtım joq, kúnde osınday toyım bar, aǵayin. Júrmesin qanday ana tuwdı eken dep, tálimdi qanday áke berdi eken dep. Dúnyaǵa keldim men Nókisimde 1984-tiń 4-shildesinde. Arǵı atam álemnen taraladı, odan keyin Janxoja pirim jol aladı. Shómekey Aspandardıń urpaǵımın, Malbiykelerdiń izbasar tuyaǵımın. Paraxattıń bel balası Qıymıldı, Abatbaydıń nemeresi men bolamın. Sózine kórkem tańdaydaǵı, ol da bolsa Qudaydıń bergen baǵı, kópshiliktiń alǵısınap júrgen Allanıń qulı, adamnıń ulı, Bolatbek degen rentgenolog, tamada men bolam, aǵayin. Maǵan da qoldan kelse xoshamet urayıq, shama kelse shapalaq urayıq, qımbatlı aǵayin. Al, shapan dayın ba? Shapandı tabıstayıq. Shapanıń altın bolsa da, jaǵa menen jeń kerek deydi. Ákeń patsha bolsa da, aǵayin men el kerek. Búgingi otınshı-altı eldiń kelip jatqan Úsenǵaliy ákemiz ben Gúlsánem anamızdıń arqası, aǵayin. Al, shapan qutlı bolsın, kóke. Altın shapan. Oramal, ton bolmaydı deydi, jol boladı deydi. Asal kelinge osı anamızdıń jolın bersin, qımbatlı aǵayin. Tabın qońırawlı, al, quwanıshlarıń qutlı bolsın. Bir tamasha biy bolsın, biylep barayıq, qımbatlı aǵayin. Hey, jaranlar, qol soǵıńdar, Jańa tawǵa sáwle Biylep barayıqshı, Qayrıbay aǵa, baslap beremiz. Ana qudaǵıy, Aqtawdan kelgen. Biylep barayıqshı, minekey. Aǵa, Sharapat. Madar qudaǵıy biyleyshi, hey! Shap! Kózge ilinbey, tasqın ózendey, waqıt shirkin alǵa asıqtı. Keshegi bala, mine tur qara, jańa ómirge qadam basıptı. Ǵashıq jandarǵa, alıs joldarǵa, tawsılmaytın baxıt tileyik. Ata-anańa, ósken ortańa, xalıqıńa adal bol deyik. Hey, jaranlar, qol soǵıńdar, Jańa tawǵa sáwle shashıldı. Hey, bolıńdar, qol soǵıńdar, aq otawdıń esigi ashıldı. Hey, jaranlar, qol soǵıńdar, Jańa tawǵa sáwle shashıldı. Hey, bolıńdar, qol soǵıńdar, aq otawdıń esigi ashıldı. Únsiz ıǵısıp, jup-taza ushıp, aq otawǵa kelip qondıńdar. Qanatıń talmay, qıyaǵa samǵay, bir-birińe serik bolıńdar. Dosıń júregiń, ana tilegiń, hár qashanda aqtay bilińder. Aralarıńda adal mahabbat, hayalandar saqtay bilińder. Hey, jaranlar, qol soǵıńdar, Jańa tawǵa sáwle shashıldı. Hey, bolıńdar, qol soǵıńdar, aq otawdıń esigi ashıldı. Hey, jaranlar, qol soǵıńdar, Jańa tawǵa sáwle shashıldı. Hey, bolıńdar, qol soǵıńdar, aq otawdıń esigi ashıldı. Hey, jaranlar, qol soǵıńdar, Jańa tawǵa sáwle shashıldı. Hey, bolıńdar, qol soǵıńdar, aq otawdıń esigi ashıldı. Hey, jaranlar, qol soǵıńdar, Jańa tawǵa sáwle shashıldı. Hey, bolıńdar, qol soǵıńdar, aq otawdıń esigi ashıldı. Ul ósti, qız ósti, qudaǵıy, eki jas bas qostı, qurabiy. Ul ósti, qız ósti, qudamız, mıń jıllıq bolayıq mına biz. Quda, quda, quda bolsań shıda, qudaǵıy, qudaǵıy, super mına biy. Quda, quda, quda bolsań shıda, qudaǵıy, Raxmet. Qudaǵıy. Al, Uluǵbek mırza, otırıp jayǵasayıq. Gúlnaz jeńgeshe, otırıńızlar. Ortamızda jaq búgingi Islamǵaliy bawırımnıń toyına arnayı dayındalǵan toyımızdıń tátli taǵamı tort kesiw rásimi baslanadı. Qımbatlı aǵayin, tortlardı qollarına beremiz. Eki jastıń toyına arnayı jasalǵan toyımızdıń tátli taǵamı tort kesiw rásimi, aǵayinler. Quwanıshlarıń qutlı bolsın, Islamǵaliy. Baxıtlı bol. Al, qádirmenli aǵayinler, qulaq túriń, nazar burayıq ortamızǵa. Búgingi toyımızdıń baslı keyipkerleri Islamǵaliy men kelin dayın. Birinshi, áriyne, jányamızdıń jańa otaǵası bolǵan Islamǵaliydan baslayıq. Islamǵaliy, birinshi mol-mol jerinen jegizemiz. Qoshemetlep qoyayıq, qımbatlı aǵayinler, qudashalar. Ormanım meniń bol janım. Tek saǵan shapalaq. Aparar. Kelin, qalay? Tátti ma? Qoshemetlep qoyayıq. Al, gezek ózińizge. Kóktem qulpırsa keremet. Raxmet. Islam, qalay? Normalno ma? Janımdı. Zor, raxmet, maestro. Islam, maǵan aytshı, alpinist pen áyeldiń ayırmashılıǵı nede? Hesh kim aytpay-aq. Alpinist pen áyeldiń ayırmashılıǵı nede? Bilemiz ba? Bilip al. Alpinist tawǵa minedi, qaytıp túsedi. Áyel adam basqa mingennen keyin ómir baqıy túspeydi. Sol ǵoy ayırmashılıq. Jaslar baxıtlı bolsın, aǵayin. Quwanıshlarıń qutlı, toylarıńız toyǵa ulassın. Al, Islamǵaliydiń doslarınan kim bar? Bileginde kúshi bar, júreginde otı bar, shampanskiydi ashatın bar ma? Kola boladı. Kola ashıp qoyayıq. Oficiantlar, kómek beremiz. Islamnıń doslarınan shampan ba, álde kolanı ashamız, ryumkaǵa quyayıq. Qollarına ryumkaların beremiz, qádirmenli aǵayinler. Ortamızǵa Jansaya degen meniń qarındasım shaqırayıq. Jansaya bar ma? Jansaya degen meniń qarındasım dayın bolsa, ortaǵa shıǵamız. Qoshemetlep qoyayıq, qımbatlı aǵayin. Jansaya qarındas, ortaǵa kelemiz. Jansaya osında, qımbatlı aǵayin. Jansaya, aǵań menen jeńgesheńe ádemi tilegiń bar ma? Awa. Qanday? Men baramın, baramın, qolıma qayshı alamın, aǵam menen jeshemniń baxıt toyın ashamın. Qoshemetlep qoyayıq, qımbatlı aǵayin. Osında ájeń bar ma? Iya. Qaysı kisi? Mine. Áje, ortaǵa kelińiz. Qoshemetlep qoyayıq, Jansayanıń ájesi ǵoy. Kelińiz, áje. Qızımızdıń aytqanın qılamız ba? Qılamız. Tochno qılamız ba? Tochno. Qas kóremiz. Jansaya. Ájew de. Áje. Áje. Meni jaqsı kórseńiz. Meni jaqsı kórseńiz. Tamadanıń. Tamadanıń. Qaltasına. Qaltasına. 500 mıń. 500 mıń. Aqsha. Aqsha. Salasız ba de. Salasız ba? Salamız ba? Raxmet, Alla razı bolsın. Qoshemetlep qoyayıq, qaljıń ǵoy, áje. Osı Jansayaǵa ǵulama Abaydıń basın bersin. 100 jasaǵan Jambıldıń jasın bersin. Kúmis kúmey Kúláshtiń ánin bersin. Segiz qırlı Sákenniń sánin bersin. Qoshemetlep qoyayıq, qımbatlı aǵayin. Al, Jansaya, qattıraq, qattıraq qoshemet urayıq. Ásem ánlerimizdi ári qaray jalǵastırayıq, qımbatlı aǵayin. Al, kettik. Maestro. Toyım toyǵa ulassın, salǵan ánim qır assın, ánin bergen erkege baǵın bersin Kúláshtiń. Atılmasın shalqaysap, marapatqa. Bárekella, raxmet, Islamǵaliy. Kelin, otırıp jayǵasayıq. Búgingi toyımızdı baslayıq, qádirmenli aǵayin. Qulaqlarıńa altın sırǵa, apalar, aǵalar. Toyımız saǵat 10-ǵa deyin boladı. 10-nan burın qaytqan qonaqlarǵa 500 mıń shtraf salamız, aǵayin. Hesh kim hesh qayda qaytpaymız. Búgingi toyımızǵa jaqsılap atsalsamız, qádirmenli aǵayin. Ortamızda tilek degen nárse múldem bolmaydı. Tek ǵana oyın biy, aǵayin. Ortamızǵa Ilhambek miyramxanasınıń ánshileri dayın bolsa, bir tamasha án bolsın, odan keyin tileklerimizdi ármen qaray jalǵastırayıq, qımbatlı aǵayin. Quwanıshlarıń qutlı bolsın, tabın qońırawlı. Al, kettik, qánekey. Salamat, toylar toylar bolsın. Marhamat, ájayıp lirikalıq qosıqlarımız benen dawam ettiremiz, qánekey. Saǵan appaq ármanım, ormanıń meniń bul janım. Tek saǵan meni aparar álemniń barlıq jolların. Kóktem qulpırsa keremet, janımdı jırǵa bólemen. Ózińe meni shaqırar aldımnan ushqan kóbelek, aldımnan ushqan kóbelek. Kógimdi meniń biyiktetshi, kewdeden ketsin kúyik muń. Mına álemdi súyiktetshi, súyikli etshi, súyikli etshi, súyikli. Toylar múbárek bolsın deymiz, qaray. Kúz kelse qaytıp qazamın, kóremen boyaw ǵajabın. Sezimimdi japıraqqa xat qılıp taǵı jazamın, xat qılıp taǵı jazamın. Kógimdi meniń biyiktetshi, kewdeden ketsin kúyik muń. Mına álemdi súyiktetshi, súyikli etshi, súyikli etshi, súyikli. Kógimdi meniń biyiktetshi, kewdeden ketsin kúyik muń. Mına álemdi súyiktetshi, súyikli etshi, súyikli etshi, súyikli. Ármanım bolıp orındalshı, túsime aynal bayandım. Kerek bolsa janımdı alshı, barımdı alshı, barımdı alshı, ayawlım. Raxmet, salamatlıq tileymiz. Jáne de ájayıp sazlar dawam ettiremiz. Toylar, toylar qulassın deymiz, jaslar baxıtlı bolsın, marhamat. Ájayıp sazlar menen búgingi keshemizdi dawam ettiremiz. Toylar, toylar qulassın deymiz, marhamat, qánekey. Sen sulıw qanshayımsıń, buralǵan balqayımsıń, o. Ármansıń bozbalaǵa, jar izlegen xanzadaǵa, o. Janımnıń juldızısıń, baǵımnıń bulbılısıń, o. Shuwaǵıń tartqanday, sulıwlıqta jaralǵanday, o. Ertegi mıń bir túnde ekenseń, ay men kúnde ekenseń, juldızday sıńlaǵan monshaqtaǵıda. Álde gúl ekenseń, álde nal ekenseń, qanshayımsıń arzıp júrek saǵında. Mıń bir túnde ekenseń, ay men kúnde ekenseń, juldızday sıńlaǵan monshaqtaǵıda. Álde gúl ekenseń, álde nal ekenseń, qanshayımsıń arzıp júrek saǵında. gúrlenesiń, ájayıp kúyge enesiń, o. Nazlanıp nurlanǵanda, qulpıradı bul jalǵanda, o. Janımnıń juldızısıń, baǵımnıń búlbilisiń, o. Shıǵıstıń arıwınday, aq sáwleli ay nurınday, o. Ertegi mıń bir túnde ekenseń, ay men kúnde ekenseń, juldızday sıńlaǵan от shaqtaǵınday. Álde kúnde ekenseń, álde nurda ekenseń, qanshayımsıń azap júrek saǵınǵan. Mıń bir túnde ekenseń, ay men kúnde ekenseń, juldızday sıńlaǵan от shaqtaǵınday. Álde kúnde ekenseń, álde nurda ekenseń, qanshayımsıń azap júrek saǵınǵan. Ertegi mıń bir túnde ekenseń, ay men kúnde ekenseń, juldızday sıńlaǵan от shaqtaǵınday. Álde kúnde ekenseń, álde nurda ekenseń, qanshayımsıń azap júrek saǵınǵan. Mıń bir túnde ekenseń, ay men kúnde ekenseń, juldızday sıńlaǵan от shaqtaǵınday. Álde kúnde ekenseń, álde nurda ekenseń, qanshayımsıń azap júrek saǵınǵan. Marhamat. Ortamızdı ashayıq. Otırıp jayǵasıq. Islamnıń doslarınıń, klasslaslarınıń sıylıǵı bar. Jigiti tobın ortamızda qarsı alayıq, qádirmenli aǵayinler. Qaraqalpaqsha ulttıq biy, aǵayin. Ortamızdı ashayıq, qımbatlı aǵayin. Baldardı alayıqshı. Kimniń baldarı, aǵayin? Baldardı alıp otırayıq qasımızǵa. Ortamızdı ashayıq, qádirmenli aǵayin. Jigiti tobın qarsı alayıq, qaraqalpaqsha ulttıq biy, aǵayin. Qoshemet urayıq, qádirmenli aǵayin, jigitlerimizdi qarsı alayıq. Toy qutlı bolsın. Al kettik. Jigiti tobı. Ortanı ashayıq, baldardı alayıq. Qarındaslar, ortanı ashayıq. Raxmet. Jigiti tobı, aǵayin. Xoshametlep qoyayıq, qádirmenli aǵayinler. Al, ortamızǵa búgingi toyımızdıń taǵı da eń qulınshaq qonaǵı Aylin degen qızımızdıń tusawın kesemiz, aǵayinler. Xoshametlep qoyayıq, qımbatlı aǵayin. Ortamızǵa Aylin degen áwlettiń eń erke qulınshaq qızın qarsı alayıq, qımbatlı aǵayin. Aylin qızımız qayda? Úsenǵaliy ákemiz benen Gúlsánem anamızdıń nemeresi, súyikli nemeresi Aylin qızımızdıń qazı tusawın kesemiz. Mına kimniń baldarı? Apalar, ótinish, baldardı alıp otırayıqshı. Kimniń baldarı? Siziń baldarı ma, apa? Sizdiki ma? Alıp otırayıq, apa, ótinish. Aytıp jatırman ǵoy mikrofonnan, alıp otırayıq, alıp otırayıq dep. Baldardı alayıq, qımbatlı aǵayin. Ortamızǵa Aylin degen qızımızdı shaqırayıq. Gúlnaz degen ápkemiz qayda? Kim kesedi tusawın? Tusawın kim kesedi? Tusawın kim kesedi, ápke? Ulıǵbek, wákil ákesi Islamǵaliydiń. Ortaǵa shıǵayıq, qımbatlı aǵayin. Ulıǵbek degen kókem qayda? Búgingi toyımızdıń eń qulınshaq qonaǵı Aylin degen qızımız osında, qımbatlı aǵayin. Aylinniń tusawın kesigi ortamızǵa osı toyımızdıń asa qádirmenli qonaǵı Islamǵaliy men kelinniń wákil ákesi Ulıǵbek mırza, ortaǵa shıǵamız. Qayda, bar ma? Ulıǵbek, shaqırayıqshı. Zvonok soǵıńlar, telefon soǵıńlar, keleyikshi. Bar ma? Ulıǵbek, ortaǵa keleyikshi, waqtımızdı almay, qádirmenli aǵayin. Al. Ortaǵa alıp shıǵayıqshı. Táy-táy degen joq pa onday? Jaqsı. Bar eken ǵoy, mine bar ǵoy. Iya. Naǵashıları, kilemdi alıp shıǵamız. Naǵashıları qawımı, Aylinniń naǵashıları. A, solay ma? Kútemiz, aǵayin. Ortaǵa alıp shıǵayıqshı. Naǵashılarınıń arnayı sıylıǵı. Kilemdi alıp shıǵayıq. Maestro muzıka, armen qaray jalǵastıramız. Qarlıǵashlarınıń sıylıǵı. Al, kilem qutlı bolsın, aǵayin. Ulıǵbek degen kókem qayda? Dál ortaǵa qoyıń, dál ortaǵa qoyıńızshı. Dál ortaǵa qoyamız. Dombıra qayda? Kitap qayda? Aqsha qayda? Kaleidoskop qayda? Alıp shıǵayıq. Ájesiniń sıylıǵı. Vrach bolsın degen maqsatta. Dombıra joq pa? Apa, asıqpay turayıq, Ulıǵbek kelsin, asıqpay turamız ǵoy. Ala jibi qayda? Pıshaqları dayın ba? Ortamızǵa Úsenǵaliy ákemizdi shaqırayıq. Gúlsánem anamızdı shaqırayıq. Áwlettiń bawızda qudası Qahraman kókemiz ben Sanabar qudaǵıy ortaǵa shıǵayıq. Ortamızǵa usı qızımnıń tusawın kesiwge usı toyımızdıń asa qádirmendi qonaǵı Islamǵaliydiń wákil ákesi Ulıǵbek mırzanı shaqırayıq, qımbatlı aǵayin. Kórinip tur ma, aǵayinler? Qayda ketti Ulıǵbek, bar ma? Aylin qızımız dayın bolsa, ortamızǵa Ulıǵbek degen Islamǵaliydiń wákil ákesin shaqırayıq. Bar ma, kele jatır ma? Iya, waqtımızdı almay, qımbatlı aǵayin. Aw. Qabıl bolsın, qabıl bolsın, apa. Durıs, durıs. Kútemiz, amal joq. Al, qımbatlı aǵayinler, qulaq túriń, nazar burayıq ortamızǵa. Búgingi toyımızdıń eń jas qulınshaq qonaǵı. Shashın kim qıyadı? Naǵash atası qıya ma? Qayshılar qayda? Qahraman kóke, ortaǵa keleyikshi. Raxmet. Otırǵısh qoyamız. Aylindi otırǵızamız, jılatpaymız, jılatıwǵa bolmaydı. Kelińiz. Aldına beremiz. Aǵa, aldın shash qıymadıńız ǵoy, opıt joq ǵoy. Házir úyretem, jaray ma? Birinshi, aǵayin. Sábiydiń jelkesinen qıyamız. Jelkesinen, kóz tilinen aman bolsın degen maqsatta birinshi sábiydiń jelkesinen qıyamız. Siz túrgelińiz, iya. Qudaǵıy. Nemereńizdi alıńız, iya. Birinshi, Manar apa, siz xabarıńız bar. Sábiydi birinshi artınan qıyamız, kóz tilinen aman bolsın degen maqsatta, durıs. Birinshi artınan, kóz tilinen aman bolsın degen maqsatta, aǵayin. Xoshametlep qoyayıq, qımbatlı aǵayin. Túsinip alıńlar. Ekinshi, oń jaqta, oń jaǵınan jan-jaqtı bolsın degen maqsatta oń jaqtan baslayıq. Durıs pa, apa? Óte durıs. Aǵayin, sabaq bolsın, bilip alıńlar, kerek boladı. Úshinshi, sol jaqtan. Iya. Jılama, jılama. Islam da osınday jılawıq edi kitte gezinde. Qalжıń ǵoy. Al endi tóbesin ne ushın qıyamız? Biyikten kórinsin degen maqsatta tóbesinen qıyayıq. Xoshametlep qoyayıq, qımbatlı aǵayin. Úyrenip alıńlar, aǵalar, apalar. Jelkeden qıysın degen, kóz tilden aman bolsın degen maqsatta. Oń jaq, sol jaqtan qıysın degen maqsat, bul jan-jaqtı bolsın degen. Tóbeden qıysın degen maqsat, bul biyiklerden kórine bersin degen, aǵayin. Al, bawırlardıń artına ere bersin, izi jalǵassın, aǵayin. Xoshametlep qoyayıq, Qahraman qudamız, aǵayin. Quda, mıń jıllıq bolsın. Toylarıńız toy bolsın, quda. Bir ádemi aq bata bolsın, tilek ózińizden bolsın. Raxmet, muzıka. Allahımızǵa shúkirki, shunday farzand berdi, nebere berdi. Qudayım ómiri uzaq bolsın, rızqı zıyat bolsın. Izinden Qudayım qosha-qosha farzandlarni bersin. Aylin qızımız úlken qız bolıp, oqımıshlı, elimizge, yurtımızǵa xızmet etedigen aqıllı bir insan bolıp etissin. Baxıt tileymen, baxıtlı bolsın qızımız, neberemiz, Qudayım. Raxmet, al, qımbatlı aǵayin. Alla taala Sábiydiń ayaǵınan súyse biyshi boladı deydi. Qolınan súyse kúyshi boladı deydi. Erninen súyse ánshi. Alla taala osı Aylin qızımızdıń qolınan súysin. Keleshekte osı Bes qalaǵa atı áygili Qurmanǵazıday kúyshi bolsın deymiz, qımbatlı aǵayin. Iya, kúyshi bolsın. Toy-toy qulasın. Tabın Qońır awılı. Al, qádirmen aǵayin, waqtımızdı almayıq. Ekranǵa nazar buramız. Aylin qızımızǵa arnayı dayındalǵan fotoslayd tamashalayıq, qımbatlı aǵayin. Al, ekranǵa nazar buramız. Svetlerdi sóndiremiz. Ekranǵa qaraymız. Al, kettik, aǵayin, xoshametlep qoyayıq. Aylin qızımızdıń toyına arnayı jasalǵan fotoslayd tamashalayıq. Islamǵaliy, kórinip tur ma? Asalxan, kórinip tur ma dey? Mına Islamǵaliy, ornınan turayıqshı. Kelin, ornınan turayıq. Gúlderińiz dayın ba? Gúl shoqtarıńız qayda? Dayın ba? Gúllerimiz dayımız jaslardıń qolına beremiz, ortamızda qudaǵıy qayda, qudaǵıy? Áwlettiń bawızı da qudaǵıy, ortaǵa kelemiz. Gúlsánem apa, ortaǵa kelemiz. Sanabar qudaǵıy, ortaǵa keleyikshi. Osında turayıq. Al, qádirmen aǵayin, ortamızdı ashıp turamız kishkene. Waqtımızdı almay, qádirmen aǵayin, toyımız saat 10-ǵa deyin boladı. Hesh kim hesh qayda qaytpay turamız. Waqtımızdı almay, qádirmenli kópshilik. Toyımızdıń sánine aynalǵan osındaǵı barsha analarımızǵa gúl shoqtar beriw rásimin bastayıq, qımbatlı aǵayin. Al, aǵalar, ortamızdı ashayıq. Ortanı ashayıq, apa. Ortamızdı ashamız. Búgingi toyımızdıń bası keyipkerleri bolǵan Islamǵaliy men Asal kelinlerimiz ortamızǵa qarsı alayıq, qımbatlı aǵayin, Sanabar qudaǵıy osında, taǵı da áwlettiń ayawlı anası Gúlsánem anamız osında, qımbatlı aǵayin. Al, ayamay qoshemet urayıq, qımbatlı aǵayin. Gúl shoqtar beriw rásimi bastaǵalı tur. Ortamızǵa ekidey birdey anam bar, Gúlsánem anamız ben taǵı da Sanabar qudaǵıy. Maestro muzıka, «Álemniń jarıǵı» degen án boladı, barshamız birge shırqayıq. Al, maestro, án menen qaray jalǵastırayıq, osında turıńız. Álemniń jarıǵın sıyladıń sen. Birge aytamız, aǵayin. Dalanıń hár gúlin. Shapalaq qayda, qımbatlı aǵayin? Islamǵaliy, Asal kelinlerińiz kele jatır, qımbatlı aǵayin. Bergen quslardıń qanatın samǵaǵan balalıq qushtarım ózińe arnalǵan. Aǵayin, birge orınlaymız. Ábdilep ayalap ósirgen jemisin, samal jel sayaban, qushaǵım ne ushın? Eseyip ketsem de, men saǵan sábiymen. Gúlnaz apamız qayda? Gúlnaz apa, kelińiz. Bar ma Gúlnaz degen qudaǵıy? Ókil anası qayda? Gúlnaz. Qayda ketip qaldı Gúlnaz? Eseyip ketsem de, men saǵan. Uluǵbek qayda? Gúlnaz qayda? Kóńlimde kóklemdey kózińnen tanıyman. Gúlnaz, ortaǵa kelińshi, naǵıp júrsiz dalada? Eki jastıń ókil anası Gúlnaz jeńshemizge gúl shoqtardı bereyik, qımbatlı aǵayin. Anashım jan sarı, izledim sen ushın álemniń asılın, álemniń baylıǵın sıylar em keshte. Aǵayin, birge shırqayıqshı. Sıylar em ay-kúnim, qolıma túspedi. Ábdilep ayalap ósirgen jemisin, samal jel sayaban, qushaǵıń men ushın. Eseyip ketsem de, men saǵan sábiymen, kóńlimde kóklemdey kózińnen tanıyman. Eseyip ketsem de, men saǵan sábiymen, kóńlimde kóklemdey kózińnen tanıyman. Fotoǵa túseyikshi, kelińizler. Tústińiz ba? Boldı. Al, qımbatlı aǵayin, Uluǵbek aǵamız kelem degenshe bir tamasha oyın boladı ortamızda. Iya. Al, qudaǵaylar, quwanıshlarıń qutlı bolsın. Islamǵaliy, Asal kelin, otırıp jayǵasayıq. Islam, tórge barıńız. Ortamızdı ashayıq, qımbatlı aǵayin. Gúl shoqtarıńız qutlı bolsın. Ortamızdı ashayıq, qádirmen aǵayinler. Jigiti tobı dayın ba? Dayın bolsa, ortamızǵa tamasha biyi menen kelgen usı keshimizdiń asa qádirmenli qonaqları. Jigiti tobı dayın bolsa, Islamnıń klasslas doslarınıń arnayı Sıylıǵı bolǵan apalar, otırıp jayǵasayıq. Otırıńız. Apa, otırıńız, ortamızda jaqta kimniń baldarı? Baldardı alayıq, shashıw moldan bolsın, qımbatlı aǵayin. Otırıp jayǵasayıq. Otırayıq. Otırayıq, apa. Otırıńız. Qudaǵıy, Manar qudaǵıy, otırıńız. Ortanı ashayıq. Al, qımbatlı aǵayin, jigitlerimiz dayın bolsa, ortamızǵa qarsı alayıq. Gruzinskiy ultıq biy. Sapar bawırım, dayınsıń ba? Iya, ortamızdı ashayıq. Aslan mırza, ortamızdı ashayıqshı. Qarsı alayıq, qımbatlı aǵayin. Gruzinskiy ultıq biy. Jeke Titova. Shap, háreket. Bárekella, ánderimizdi ári qaray jalǵastırayıq. Qádirmen aǵayin, hesh kim hesh qayda qaytpay turayıq. Ortamızda keremettey prizlarımız kóp. Hár qonaqqa hár túrli prizlar bar, aǵayin. Hesh kim hesh qayda qaytpay turayıq. Toyımız saat 10-ǵa deyin at salısamız, qımbatlı aǵayin. Búgingi toyımız jaqsı ótiwi senderge baylanıslı. Ortamızǵa osındaǵı barsha qonaqlardıń húrmetlerine taǵı da bir antrakt, odan keyin prizlarımızdı jalǵastırayıq. Qımbatlı aǵayin, al, quwanıshlarıń qutlı bolsın, toylarıńız toyǵa ulassın, aǵayin. Osındaǵı barsha qonaqlardıń húrmetlerine bir antrakt, barshamız biyleymiz. Quwanıshlar qutlı bolsın. Moynında alqası bar, brilliant, brilliant. Ákesiniń aqshası bar, milliard, milliard. Qası kózi qıylı, qımbat kiyim kiyindi taǵı da, taǵı da. Óz teńin taba almay tur hesh jigit bar. Qara Shımkent, kóshedegi shara-bara bar. Ey, beri qara, bul qap-qara Shımkent, kóshedegi shara-bara bar. Ey, beri qara, bul qap-qara Shımkent, kóshedegi shara-bara bar. El ghetto party, todo el mundo everybody. Estamos flow Rastafari, está perfecto ese body, mami, estás bien salvaje y yo estoy de safari. DJ, no le baje, ponga la de Tego y de Daddy. Тоҷикӣ медонед, кане духтар гап занед. Тоҷикӣ медонед, кане духтар гап занед. Ман тоҷикча намедонам, тушунаman, лекин кам-кам. Ман тоҷикча намедонам, gapiramан, лекин кам-кам. Ёри ман нигоҳи хушрӯи дигар, хун мешад ишқи ту бо ҷону ҷигар. Офарин дасан моялла, тоҷики бача мошалла, мафтун карди ту ни бало. Тоҷикӣ медонед, кане духтар гап занед. Тоҷикӣ медонед, кане духтар гап занед. Ман тоҷикча намедонам, тушунаman, лекин кам-кам. Ман тоҷикча намедонам, gapiramан, лекин кам-кам. Al, qımbatlı aǵayinler, ortamızǵa. Eń yaman bolsın. Toyda otırıshayıq. Sawlıq bolsın, salamat bolsın. Sapardegi balalarımız saw-aman bolsın. Quda hámmeńizge toyda múbárek bolsın. Hámme waqıt toyda otırayıq. Men hámme waqıt she'ir aytaman, ana haqqında kóp she'ir aytaman da. Jańa birin ayttım. Ana, anajanım, jismi jahanım. Tenimsiz, janımsız, tamırda qanım. Sizdir mehribanım, sizdir iymonım. Dunyoda yakka-yu yagona onam, buyuk sajdagohim, chin Ka'bam onam. Tog'ning tarovatin zilol chashmalar chashma qadar bilar, suvga tashlanar. Ona, asli hayot degan sizdan boshlanar. Dunyoda yakka-yu yagona onam, buyuk sajdagohim, chin Ka'bam onam. Ota-onalarimiz sog' bo'lsin. Ey, yasha, yasha, yasha. Alloh taolo Gohi ali, gohi Majnun bo'lib, senga bebaho haykal qururmiz. Yasasan bo'stonlarimda, gul bo'lib dastonlarimda. Gohi Layli, gohi Majnun bo'lib, senga bebaho haykal qururmiz deydi. Ey, beri qaraydigan. Al, Berbakisin, men seni izlep júrdim, izlep júrdim ǵoy. Men seni izlep júrdim ǵoy. Смотри сюда, сюда, сюда. Qara, qara, qara. Yiqilmasin. Давай yiqiladi. Mına kameraǵa qosıq-qosıq aytıp jibergen. Ay, quda, aytıń, bir nárse aytıń. Al, mına baslap atqan toylarıńız Qudaydıń ońına baslanǵay. Ayaq júzi jarasqay. Eki jas baxıtlı, dáwletli bolǵay, Qudayım. Qız bolıp qoyıp, murat-maqsetine jetsin. Hámme Qudayım arzıw-ármanına, oylaǵan oylarına jetsin. Eń jaman kúnler shunday bolsın. Ámiyin. Kimniń úyine barsa, shunday toy dep barǵaymız. Kelin alǵan, qız shıǵarǵan, súnnet toylarǵa baramız. Maǵan uqsap ózlerine kóbeysinler dey. Balalarım saw bolsın, balalarımnıń ármanına jetsin, ulın úylendirip, qızın shıǵarıp, murat-maqsetine jetsin. Alla taalam hámmeni yaqshı kúnge etsin. Shunday shúkir qılaman etkenine. Mıń márte raxmet. Amanlıq bolayıq, balalar saw bolayıq. Bolǵan bábele urayıplardıń súnnet shıqqan toyına Alla etsin. Yaqshı. Burada otırǵan hámmeńizge densawlıq tileymen. Mına toy ońınan bolsın. Shu eki yash baxıtlı bolsın. Qızımızǵa bir yashqa tolǵan eken, Qudayım yashına yash qoshılsın. Atlarińiz aman júrgey. Hám yaqshı qudamız úyine kelsek, toyǵa kelip yaqshı úylerge. Hesh kimnen yaman kún bolmasın. Gepe-sheperi shu. Tábrikleymen shu toy menen, Qahraman. Qudayım uzaǵına quwantırsın. Sizlerdi yarashqan. Eki qudańız awzı bir, awzı bir bolsın. Eki jaqqa xızmetli bolǵay Qudayım. Kúyew balanı bizlerge, kelinni olarǵa. Hámme shunday toyǵa ettirsin. Ha, quda, mańa bir nárse deyin. Ha, deyin, deyin endi bir nárse. Maşallah, kishkenemiz bir yashına yetip, ómiri uzaq bolsın, qatlarına aman bolsın. Hámme insan bala kelsin, ilayım, bala. Ana atamız dártinde shu saw-aman, shu balalar ósip oynap júrsin. Yaqshı, hám maqshu toyda biz qoyǵan arada otırıp, bir ana ata haqqında bir she'rim bor. Boshimdagi davlatim, kira bilgan savlatim, bor obro'-hurmatim ota-onam ekanda. Ota-onam sog'. Audio Jungle. Audio Jungle. Aylin degen súyikli qulınshaq qızımızdı shaqırayıq, qımbatlı aǵayin. Kilemleri qayda? Naǵashılardıń kilemleri. Qızımızdı alıp shıǵayıq. Qayshılarımız dayın ǵoy. Ulıǵbek, ortaǵa keleyikshi. Tay-tay degen aq jolı qayda, bar ma? Kelińizler. Al, qımbatlı aǵayin. Waqtımızdı almayıq. Ortamızǵa búgingi toyımızdıń baslı keyipkerleri Islam men kelinniń súyikli qızları Aylin degen meniń qızımdı ortaǵa shaqırayıq. Qarındas, sestra, ápke, ortaǵa alıp keleyikshi. Ol ele Islamnıń qızı emes, ol ele. Ol ákesiniń qızı, atasınıń qızı, Úsenǵaliy ákemizdiń qızı ǵoy. Kerek bolsa ózi tuwıp alsın. Durıs. Al, qımbatlı aǵayin, ortaǵa alıp shıǵayıqshı. Aqsha qoyamız. Kalendoskop. Bilimdi aqın bolsın degen maqsette kitap qoyamız. Ortamızǵa Islam men kelinniń wákil ákesi Ulıǵbek mırza osında. Ulıǵbek bawırım, mına jaqqa shıǵamız. Mashina kiltin qoyayıqshı. Mashina kilti bar ma? Iya, jaqsı ǵoy, jaqsı niyet ǵoy negizi, aǵayin. Iya, Ulıke, mına jaqqa shıǵamız, kelińiz, mına jaqqa shıǵayıq. Iya. Jası, joq, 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 mına jaqtan kesemiz. Jasıńız 30dan asqan bolsa, aldınan kesemiz. 30dan aspaǵan bolsa, artınan kesemiz. Jası qanshada? Ay, 40tan ótti. A, 40tan ótken bolsań, boldı onda. Al, aǵayin, jaqın turayıq. 40tan, 30dan ótse, artınan kesetin be edi? Al, aǵayin, dayınbız ba? Ala jibi dayın ba? Ala jip. Hesh kimniń ala jibin atlanbas degen maqsette qızımızǵa ala jipti baylaymız. Al, Ulıǵbek, dayın bolsaq, kettik pe? Bismilla dep. Bismillahir-rahmanir-rahim. Auzu billahi minash-shaytanir-rajim. Wassalatu wassalamu alaykum sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Áwmiyin. Al, jaqsı niyetten bismilla menen qızımızdıń tusawın keseyik. Al, ayamay xoshamet urayıq, qımbatlı aǵayin. Asıqpay turamız. Al, Ulıǵbek, dayınsıń ba? Xoshametlep qoyayıq, qımbatlı aǵayin. Kettik. Bismilla. Kettik. Kesemiz. Kesemiz. Ayaǵın, iya. Aha. Bismilla, kettik. Tusawıńdı keseyin, ala jipti shesheyin, qutlı bolsın talabıń seniń. Bóbegim, shın kóńilmen tilegim bol ómirde, tusalmasın qadamıń seniń. Táy-táy, balapan. Aqshanı. Ǵaz-ǵaz, botaqanın bayqap. Oylanıp qaldı, aqshanı alaman dep oylanıp qaldı. Aynalayın, táy-táy, balapanım ǵaz-ǵaz, botaqanın bayqap. Oy, mashina, kólik aǵayin. Bárekella, Ulıǵbek mırza, quwanısh qutlı bolsın. Bir qızımızǵa ádemi tilegiń bolsa, jalǵastırayıq. Auzu billahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Ilayım, usı qızımız úlken baxıtlı, ilimli, bilimli, ırısqı-nesiybeli, baxıt-dáwletli, sol ata-anasına, atalarına, apalarına bir quwanısh alıp keletuǵın úlken qız bolsın, ilayım. Baxtı hesh waqıtta jatpasın, dáwleti qaytpasın, ilayım. Qızımızdıń quwanıshın hámiyshe kórip júre bereyik. Ilayım, odan keyingi perzentlerine de bir jol basshı bolıp, ilayım, sol jol kórsetetuǵın, odan keyingi inisine bolsa inisine, sińlisi bolsa sińlisine bir mehir-muhabbatlı, jol kórsetiwshi, jol basshı bir úlken bir qız bolıp jetilsin, ilayım. Sol júzimizdi hesh qashan tómen qaratpasın. Hámiyshe bir usı úyge baxıt alıp keletuǵın, saadat alıp keletuǵın bir, ilayım, úlken bir qız bolsın, ata-ana, ata-apalarınıń, úlken, jası úlkenleriniń jolların bersin, ilayım, usı qız. Áwmiyin. Allahu akbar. Al, shashıw qayda, aǵayinler? Maestro muzıka, shashıw moldan bolsın, aǵayin. Shashıńızlar, alıńızlar, ne degen balalar. Osılar aman bolsın. Ha, bayqańızlar, ne degen. Al, qımbatlı aǵayin, ortamızdı ashayıq. Otırıp jayǵasayıq. Ortamızda keremettey oyın boladı, qádirmen aǵayinler. Apalar, otırayıq. Apa, otırıńız, qudaǵıy, otırayıq. Apalar, otırayıq, ortamızdı ashayıq. Ortamızda keremettey oyın boladı. Hesh kim hesh qayda qaytpay turayıq, asamızda otırıńız siz. Iya. Bawırım, otırayıq. Ortamızda keremettey oyın boladı, qımbatlı aǵayinler. Otırıp jayǵasayıq. Osı Islam men kelinniń toyına arnayı dayındalǵan prizlarımız kóp, aǵayin. Ápke, otırıńız, Sápeke. Kiltti alıńız. Raxmet. Al, apalar, qudaǵıy. Sánem apa, otırıńız. Úsenqáli aǵa, otır, ortamızdı ashayıq. Ay, bárekella. Ulıǵbek, quwanısh qutlı bolsın. Qayta qolasın. Alla razı bolsın. Al, ne bolıp jatır mına jaqta? Sıylıqlardı tabıslay bereyik, iya, alıńız. Kimniń sıylıǵı? Qudaǵıydıń sıylıǵı ma? Naǵashılardıń sıylıǵı, anamızdıń tuwısqanlarınıń sıylıqları. Qara jorǵa, tulpar qutlı bolsın. Al, fotoǵa túsemiz, qashıńızlar. Fotoǵa túseyik. Odan keyin oyınımız boladı, qımbatlı aǵayin. Beri qaraymız. Úsenqáli aǵa, jaqındańız siz. Aybek, dayınsıń ba? Al, apalar, siz qayda baratsız? A, sıylıq pa? Asıqpay turıńız, asıqpay beremiz, asıqpay turayıq. Apa, asıqpay turayıq dep jatırman ǵoy, apa. Waqtımız kóp. Otırayıq, apa. Ortamızda keremettey oyın boladı. Otırayıq, apa. Sizlerge prizlarımız kóp. Apa, otırıńız. Apa, siz de otırıńız. Qarındas, qayda baratsız? Bópem bar deydi. Al, apa, siz qayda baratsız? Jiberip keleyin deydi. Beremiz, apa, oyın waqtında bere beremiz, waqtımızdı almayıq, ortamızda keremettey oyın bolajaq, qádirmen aǵayin. Úsh, tayınbız ba? Ilhambek miyramxanasınıń súwretshileri dayın. Al, boldıq. Otırıp jayǵasayıq, ortamızda keremettey oyın boladı, qádirmen aǵayin. Mına apalar, otırayıqshı, ótinish, naǵıp turmız, orındıq bar ma, joq pa? Apa, otırayıq. Ne degen sumdıq, otırayıq dep jatırman ǵoy, mına qız, kimniń qızları? Qarındas, otırayıqshı, ótinish, ya? Otırayıq. Bawırım, naǵıp júrmiz? Aylanıp júrseń ba? Úsenqali aǵa, tórletemiz, otırayıq. Al, qımbatlı aǵayin, ortamızda keremettey oyın boladı. Ortaǵa shıǵıp múldem biylemeymiz. Tek ǵana otırǵan jerde oyın boladı. Boldıq pa sóylesip? Boldıq. Mına apalar, Gúlnaz apa, otırıńız, ótinish. Mına apalarımız otırayıq. Sanabar apa, qudaǵıylar, otırǵısh bar ma? Otırıńızlar. Al, qımbatlı aǵayin, ortamızda keremettey oyın boladı. Oyınnıń atı fotoslayd degen oyın boladı. Házir, aǵayin, ekranǵa súwret shıǵadı. Manar qudaǵıy, qulaqlarǵa altın sırǵa. Ekranǵa házir súwret shıǵadı. Sol súwretke qarap, qaysı án ekenin tabasıń. Ortaǵa shıǵıp biylemeymiz, tek ǵana otırǵan jerde oynaymız, qımbatlı aǵayin. Ekranǵa házir foto shıǵadı, sol fotonı qaysı án ekenin tabasıńlar. Логический oyın, oyınnıń atı fotoslayd degen oyın. Tapqan qonaqqa prizlarımız dayın. Al, aǵayin, muqıyat tıńdaymız, bul qaysı án bolıwı múmkin? Al, tayın bolsaq, baslayıq. Otırayıq dep ayttım ǵoy. Otırayıq. Bul qaysı án, aǵayin? Qol kóteremiz. Juwap beremiz. Bul qaysı án bolıwı? Siz qayda barasız, Ulıǵbay aǵa? Kelińiz. Bul qaysı án, aǵayin? Qol kóteremiz. Asan, ornınan turayıq. Bul qaysı án? Qara jorǵa. Qara jorǵa deydi. Tıńlap kóreyik, durıs pa, álde burıs pa, aǵayin? Bir, eki, úsh, kettik, maestro. Bul qaysı án? Otır, eki. Bul qaysı án bolıwı múmkin? Ǵazlardıń qanatında. Ǵazlardıń qanatında deydi. Bir tıńlap kóreyik, qımbatlı aǵayin, durıs pa, álde burıs pa? Kettik, maestro. Bul qaysı án? Quwlap quslar taǵı. Xoshamet qayda, aǵayin? Ǵazlardıń qanatında. Apa, sizge toydan tobıqtay sıylıq. Aǵa, siz otırmaysız ba? Xızmette bara salıńız, jaraydı. Al, kelesi foto. Bul qaysı án? Fotoramka kimge buyıradı? Mına kimniń baldarı? Mına baldardı alıp otır. Mamalar bar ma? Mamalar, mına qızlar. Mamańız bar ma? Mamań bar ma? Apań qáne? Apań janına bar. Al, aǵayin, bul qaysı án? Qol kóteremiz. Qaysı qonaqqa barayın? Qaysı? Bilemiz ba? Bul qaysı án? Oylanayıq, aǵayin. Qaraqalpaqtıń xalıq áni. Bul qaysı án bolıwı múmkin? Bular ne islep tur? Kúlip tur. Qaysı án bolıwı múmkin? Muqıyat tıńdaymız. Ekranda foto shıqtı. Bul qaysı án, bawırım? Qaraqalpaqtıń áni, Waqaqasın aspanǵa. Waqaqasın aspanǵa deydi. Tıńlap kóreyik, durıs pa, álde burıs pa, aǵayin? Al, maestro, armen qaray jalǵastırayıq. Xoshamet qayda, aǵayin? Qalay bildiń? Kórinip tur. Xoshamet dep qoyayıq, qımbatlı aǵayin. Waqaqasın aspanǵa jetkeredi Qarekeń. Al, aǵa, siz, aǵa, siz otırayıqshı, otırıp tamashalayıq. Otır, apa, orındıq bar ma, joq pa? Otırıńız. Apa, otırayıq. Mına qızlar kimniń qızları? Ótinish, ballardı alayıqshı. Mamalar, siz ba maması? Maması qayda? Alıp qoydı. Raxmet, Alla bersin. Sábiydiń kóńilin qaldırmaymız. Alla bersin, Alla bersin. Al, kelesi foto. Bul qaysı án? Maestro muzıka, bul qaysı án bolıwı múmkin? Qaysı án? Apa, jaqın turayıqshı. Há, ótken toydaǵı apa ǵoy, biledi bárin. Solay ma? Sal. Ay, Sánem, qulaq sal dártime. Ay, Sánem, qulaq sal meniń ahıma degen óleń. Durıs pa, qáte ma, tıńlap kóreyik. Maestro muzıka, bir, eki, úsh, al, tıńlap kóremiz. Aysánem, qulaq sal meniń. Xoshemet, aǵayin! Aysánem, qulaq sal meniń aqıma. Apa, toydan tobıqtay sıylıq. Al, kelesi foto. Shashka kimge buyıradı, sonı tabayıq, qımbatlı aǵayin. Ulıǵbek, qaysı án bolıwı múmkin? Oylanamız. Bul qaysı án? Shaqıldat barmaǵıńdı. Kim ayttı? Káramatı Xitjan. Tıńlap kóreyik, aǵayin. Sharqıldap barmaǵıńdı deydi. Tıńlap kóreyik, durıs pa, álde qáte me? Al, kettik, maestro. Sharqıldap barmaǵıńdı. Xoshemet, aǵayin. Taslayın qarmaǵımdı. Raxmet. Hesh kim aytpadı ma? Joq, joq, ózim. Óziń taptıń ba? Xoshemetlep qoyayıq. Ne degen bilgir ullarımız. Al, kelesi. Mınaw qaysı án? Manar qudaǵay, bilemiz ba? Mına apama bara salayın. Bul qaysı án? Átirgúller ashtı shıray shıǵar. Ne deydi? Átirgúller ashtı shıray degen qosıq pa? Átirgúller deydi. Tıńlap kóreyik, aǵayin. Orıstıń áni, aǵayin, bul. Qáte. O, mına jaqqa da barayıqshı, mına jaqta qonaqta bar ma negizi? Qaysı stolǵa barayıq? Qol kóteremiz. Bul qaysı án bolıwı múmkin, qarındas? Aq átirgúller degen. Orıssha án dedim ǵoy, orıssha án. Mına apamızǵa barayın. Siz bilesiz be? Белые розы. Белые розы. Kim orındaydı? Bir. Юрий Шатунов. Юрий Шатунов deydi. Белые розы. Tıńlap kóreyik, qımbatlı aǵayin. Durıs pa, álde durıs pa? Maestro, jalǵastıramız, qımbatlı aǵayin. Белые розы, белые розы, беззащитны шипы. Biyle. Что с ними сделалось? Sizge biylewge bolmaydı. Durıs. Ornınan turıwǵa da bolmaydı. Ótirik sóylewge de bolmaydı dep qoyadı. Qaljıń ǵoy. Al, kelesi foto. Bul qaysı án? Nabor kimge buyıradı? Sonı tabayıq. Bul qaysı án? Qaraqalpaqtıń áni. Joq, ótken toyda kórdiń ǵoy sen, bolmaydı. Maǵan постоянный qonaqlardan Ulıǵbek, qaysı án bolıwı múmkin? Dárwazańdı ashıp qoy degen bar ǵoy. Kimniń áni? Káramatdin Xitjan. Tıńlap kóreyik, sol ma, álde qáte me? Bir, eki, úsh. Ulıǵbek, renjime. Aytıńız. Júregińniń esigin qaǵıp turmın, ash, ash. Renjimeńiz, qarındas, múldem qáte. Mına quda balları ma? Islam joralar. Islamnıń dosları. Qaysı jigit juwap beretin? Qaysısı? Mına, sizge emes, mına jaqqa. Islamnıń dosları. Qaysı án? Ornınan turayıq. Kine ishesiń. Al, qımbatlı aǵayin, Islamnıń dosları. Bul qaysı án bolıwı múmkin? Variant. Jańa kim aytıp edi-ay? Bir. Islam, bul qaysı án bolıwı múmkin? Qaraqalpaqtıń áni. Bunı házir ornınan turamız, qudasha ma? Qaysı án? Ash qapıńdı degen. Ash qapıńdı degen óleń вообще eski umıttım ǵoy men. Iya. Ash qapıńdı degen. Aǵa, siz otırıwǵa bola ma? Otırayıq. Qaysı? Variant bar ma, joq pa? Bul ánniń jarıqqa shıqqan, Tashkent qalasında jarıqqa shıqqan án eken. Iya, bul qaysı án bolıwı múmkin? Meniń jigit waqtım, seniń qız waqtıń. Meniń jigit waqtım, seniń qız waqtıń. Bir tıńlap kóreyik, qımbatlı aǵayin, durıs pa, álde burıs pa? Al, maestro, jalǵastırayıq. Tura samolyottan tústim de keshte, yataq jayın úzdim-aw, esigin qaqtım. Xoshemet, qımbatlı aǵayin, durıs. Toydıń qanday qonaǵısız, apa? Sestrasıman. Tabın Qońır awılı ma? Xoshemetlep qoyayıq, Tabın Qońır awılı, aǵayin. Al, kelesi foto, ármen qaray. Bul qaysı án? Oylanıńızlar. Bul qız ne islep tur? Islamnıń, Ramazan, Islamnıń doslarına bara salayınshı. Kamera, júr, aqsha sanap atqan bala, ortaǵa shıq. Beri kel, Islamnıń dosları. Bul qaysı án bolıwı múmkin? Jıltır kóylek ǵo. Jıltır kóylek, точно uverenseń ba? Tıńlap kóreyik, jıltır kóylek dep qoyayıq, qımbatlı aǵayin. Al, maestro, jalǵastırayıq. Jıltır kóylek, Xoshamet, qımbatlı aǵayin, Islamnıń dosları. Jıltır kóylek. Al, kelesi foto. Ármen qaray jalǵastıramız. Manar qudaǵıy, siz biliwińiz kerek. Bul ándi qazaqtıń eski áni, toylarda xit bolǵan án. Bul jerde japalaq degen qus bar, astında qar bar. Bul qaysı án bolıwı múmkin? Qazaqtıń xit áni. Bul qaysı án bolıwı múmkin, aǵayin? Jas úlkenler biledi bul ándi. Qazaqtıń áni, Ulıǵbek, variant bar ma, bul qaysı án? Qar jawadı japalaqlap, sen túskende yadıma. Qar jawadı japalaqlap, sen esime túskende, ayrılmastan júregim. Bir tıńlap kóreyik, qımbatlı aǵayin. Al, kettik, maestro. Qar jawadı japalaqlap. Xoshamet qáne, Ulıǵ, biylep shıǵayıqshı. Shapalaq qayda, aǵayin? Biylep be? Raxmet, Ulıǵbek. Alla razı bolsın. Toydan tobıqtay sıylıq. Al, kelesi foto. Ármen qaray jalǵastıramız. Bul qaysı án bolıwı múmkin, aǵayin? Sonı tabamız. Bul qaysı án? Maestro. Al, tabamız. Bul jerde ne bar? Bul qaysı án bolıwı múmkin, aǵayin? Muqıyat tıńlaymız. Bul qaysı án bolıwı múmkin, aǵayin? Ortaǵa shıǵayıq. Mına apama bara salayın. Apa, siz mana bir qol kóterdińiz ǵoy. Iya, bul qaysı án? Úsh qudıq. Úsh qudıq? Три колодца. Yallama. Tıńlap kóreyik, durıs pa, álde burıs pa? Al, maestro, jalǵastırayıq. Bul qaysı án bolıwı múmkin? Al, kettik. Úsh qudıq, три колодца. Xoshamet qayda, aǵayin? Защити, защити нас от солнца. Raxmet, xoshamet dep qoyayıq, qımbatlı aǵayin. Ma, sizge bizde akciya bolıp jatır sonday. Qosımsha priz bar. Salfetka, kúnniń ısıq, sizge paydası tiyedi. Xoshamet dep qoyayıq, qımbatlı aǵayin. Al, kelesi ortamızda keremettey oyın boladı. Oyınnıń atı... Jaraydı, waqtımızdı almay, qımbatlı aǵayin. Keremet. Al, kelinniń eki tuwısı bar ma? Óziniń gúlleri menen kelgen kelinniń tuwısqanları eki jigit ortaǵa shıǵayıq. Eki quda bala ortaǵa shıǵamız, bar ma? Óziniń gúlleri menen kelgen quda balalar qayda? Sardar, gúllerimiz dayın ba? Qayda? Kelmeymiz ba? Ortaǵa shaqırayıq, qımbatlı aǵayin, waqtımızdı almayıq. Usı toyımızdıń taǵı da asa qádirmenli qonaqları, quda baldarımız dayın bolsa, ortaǵa shaqırayıq, qımbatlı aǵayin, waqtımızdı almayıq. Áwlettiń barsha quda baldarı dayın bolsa, ásem áwender menen óziniń inileri jezdesi menen ákpesine gúl shoqlardı dayındap qoyıptı, qımbatlı aǵayin. Ánlerimiz dayın bolsa, bir xoshametlep qoyayıq. Quda baldardı qarsı alayıq, qımbatlı aǵayin. Shapalaq qayda? Tuwısqanlar bilemiz. Asal kelinimizdiń inileri, tuwısqanlar, aǵayin. Hey! Bawır dese búyregim urıp turadı, kóziń kórse kóńilim jılıp turadı. Ey, aǵayin, sana bolsa sıylasayıq, ala bolsa aramız suwıp turadı. Baylıq penen dúnye qunıqtıradı, bayqamasań odan kóp búlik shıǵadı. Quw tirlikke qumartıp qul bolıp ketseń, birge tuwǵan bawır dep umıttıradı. Tuwısqanlar, tuwısqanlar, alıs ketip aranı suwıtpańdar. Tuwısqanlar, tuwısqanlar, jaqın júrip jaqındı umıtpańdar. Tuwısqanlar, tuwısqanlar, jıltıraǵan jalǵanǵa qızıqpańdar. Jawraǵanda janımdı jılıtqanlar. Raxmet. Al, qádirmenli aǵayinler, ortamızǵa barshańızdı bir biyge shaqırayıq, gezek antratqa, tamada qıladı zapravka, qımbatlı aǵayin. Tamaq jep alayıq. Osındaǵı barsha qonaqlardıń húrmetlerine kóńildi ásem ánlerimizdi ári qaray jalǵastırayıq. Asan bawırımızdıń húrmetlerine bir tamasha biy bolsın. Barshamız biyleymiz, qımbatlı aǵayin, kóńildi kóteremiz. Osı Ilhambek miyramxanasınıń jigitleri dayın bolsa, barshańızdı bir biyge shaqıratın bolamız. Toy qutlı bolsın, aǵayin. DJ Asik, DJ Asik. Заруби себе на носу. Модныйda awıstırıp tur suw. Hesh kimmen kerek emes urısıw. Bizdiki jetiw olar. Ещё раз приглашаю каждого гостя на танцпол. Jat nemese bay bol. Sózlerińe say bol. Sat stilimse may ǵo. Продолжаем наш танцы. Поздравления от Нурболата. Лично Нурболат поздравляет нашу молодожёнов. Съём бракосочетания. Брат, брат, bershi mına jer túrip jibereyin. Брат, брат, bershi mına jer túrip jibereyin. Брат, брат, bershi mına jer, брат, брат, bershi mına jer, брат, брат, bershi mına jer túrip jibereyin. Пусть, дорогие друзья, поиграем и танцуем. Замечательная песня только для вас, друзья. Поехали! Qayırma qoydı mınaw. Esime túsip atır. Oha, kayf. Coco Jumbo. Dáwirege tústim, degenińe tústim, ketpenine biledi bir tústim. Baga, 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 bári gel. Jigi, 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 jinni. Oh, jinni dep oylap qalmańızlar, ey! Qaynan keser-ay, muzıkası balday keser-ay, bolsa nege biylep, erkelep, óstip bizler-ay. Qaynan keser-ay, muzıkası balday keser-ay, bolsa nege biylep, erkelep, óstip bizler-ay. Ayttım ǵoy. Jáne de dawam ettiremiz. Islamǵaliydiń aǵası Asanǵaliydiń húrmetine boladı, marhamat, qánekey. Белые розы terbetken biyalańı, Jatıwın-aw súygen ol gúller qıyalanı. Al meniń súygen arıwım qızıl rawshan, gúlim, ásem rawshan. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, baxıtqa seni balar em qızım bolsań, ózińe araylım, baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, qalarday bolam kóz jasıp júzim balsam, náp-názik buralǵan ózińseń gúl árman. Biz biyledik áwenge ласковый май, basta turmas ayawlı jastıǵım-ay. Qızıl rawshan qulpırǵan senseń baǵım, senseń, senshi janım. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, baxıtqa seni balar em qızım bolsań, ózińe araylım, baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, qalarday bolam kóz jasıp júzim balsam, náp-názik buralǵan ózińseń gúl árman. Jáne de dawam ettiremiz usı jerde. Kelinniń taǵasınan. Kelinniń taǵası kim boladı usı? Ajaǵasınıń húrmetine, dayısınıń atınan boladı, marhamat, qánekey. Sorawları boyınsha Xorazmshasınan. Ey! Qay chaman ambari, qaysı makon salvari, feruza yoqut musan, ey, qaysı kon gavhari. Sańa banda bolıp tur húsn áleminde bári. Óziń saldıń qalbıma, ketpe kózimnen ári. Kimdi súyer yarsań, sóyle mańa, ey pári. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Barsań sóyle mańa, ey páriy. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq. Kelinniń dayısı Ilhamnıń húrmetine boladı eken, marhamat, qánekey. Jáne de Xorazm jaslar. Wa, hey! Wa! Dáwreni keńirek alıń, sazdı shuqırnan shalıń. Dáwreni keńirek alıń, ey, sazdı shuqırnan shalıń. Keypiyatni kóterip, lezgini shuhrat shalıń. Keypiyatni kóterip, lezgini shuhrat shalıń. Aman, aman oynalı, lezgi shalıń oynalı. Aman, aman oynalı, ey, lezgi shalıń oynalı. Oynamaǵan qalmasın, dáwramizde oynalı. Tarnı búlbilden seyretip, oynamaǵan hám oynatıp. Tarnı búlbilden seyretip, ey, oynamaǵan hám oynatıp. Dayranı hám dúmbirdetip, túsip-túsip oynalı. Qayraqlarnı shaqqırdatıp, túsip-túsip oynalı. Aman, aman oynalı, lezgi shalıń oynalı. Aman, aman oynalı, lezgi shalıń oynalı. Oynamaǵan qalmasın, shu dáwrede oynalı. Oynaǵanlar dármanda, oynamaǵan ármanda. Oynaǵanlar dármanda, ey, oynamaǵan ármanda. Lezgi kúy basqasha, oynatar yúz yashasha. Lezgi kúy basqasha, oynatar yúz yashasha. Aman, aman oynalı, lezgi shalıń oynalı. Aman, aman oynalı, lezgi shalıń oynalı. Oynamaǵan qalmasın, dáwramizde oynalı. Oynamaǵan qalmasın, oynalıǵa oynalı. Oyna, oyna, ala kóz janıńnan. Oyna, oyna, qara kóz boyıńnan. Oyna, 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 ala kóz janıńnan. Ey, oyna, oyna, qara kóz boyıńnan. Ну что ж, уважаемые дамы и господа, следующая композиция звучит только для вас. Продолжаем наш танцы, поздравления от Айбека. Лично Айбек поздравляет наших молодожёнов с её бракосочетанием. jáne de dawam ettiremiz. Al, sorawlar boyınsha. Qáne, kettik. Ha. Ha. Awa. Ha. Janım. Janbekistudio.uz. Xorazm qızın sevdim, qızınıń kózin sevdim. Xorazm qızın sevdim, qızınıń kózin sevdim. Mında-mında baqıp maǵa, sózin sevdim. Mında-mında baqıp maǵa, aǵa degen sózin sevdim. Salamatlıq tileymiz, marhamat, sorawları boyınsha Xorazm lázgisi boladı eken, marhamat, qánekey. Jáne de dawam ettiremiz. Islamnıń klasslası Aqılbektiń húrmetine marhamat, qánekey. Shımbaydı shańǵıtqan balalıq shaǵım. Eglenbes, eglenbes waqıt qas qaǵıp. Nakasqa aylanıp atar taslarıń. Keshegi dos-yaranlar búgin basqasha. basqasha, búgin basqasha. Aldamshı bul dúnyadan bári basqasha. Al, bárekella, qımbatlı aǵayinler, ortamızdı ashayıq, tileklerdi ári qaray jalǵastırayıq. Ortamızǵa áwladımızdıń aqmaralday kelini bolǵan Asaldıń barsha tuwısları osında, qudaǵıydı shaqırayıq. Óziniń sıylıqları menen kelgen barsha qudaǵıylardı ortaǵa shaqırayıq. Qımbatlı aǵayinler, altın saqıynalarımız dayın bolsa, sanap ara qudaǵıy qayda, ortaǵa shıǵayıq. Maestro muzıka, ármen qaray jalǵastırayıq, qımbatlı aǵayin. Qudamız, qudaǵıylar ortaǵa shıǵamız, sıylıqlar tabıstayıq, qádirmen aǵayin. Al, kelińizler, áwladtıń qudaǵıyları. Qudalar, qudalar, ánimiz qudalar, sánimiz. Sanap ar qudaǵıyımızdıń tuwısları ortaǵa shıǵayıqshı. Qudalar. Úsenǵaliy ákemiz, kelińizler. Bárimiz qudalar, quda, qudalar. Ikram aǵamız qayda? Kelinniń aǵası Ikram aǵamız, ámekisi. Ikram aǵamız qayda? Ikram aǵa, ortaǵa kelemiz. Kelińiz. Qudalar, qudalar. Gúlsánem apa, keleyikshi. Sıylıqlarımız dayın ba? Quda, quda. Alıp shıǵamız, qımbatlı aǵayin. Qudalar, biyleyik, qudalar. Sıylıqlarımız dayın bolsa, qudaǵıylarǵa tabıstayıq, qádirmen aǵayin. Gúlsánem anamızdıń qızları, kelińizler, ortamızǵa shıǵayıq. Al, Islam, quwanıshlarıń qutlı bolsın. Настроение jaqsı ma? Baxıtlı bolıńlar. Muhabbatlarıń bayanlı bolsın. Ǵomırlarıń uzaq bolsın. Ortamızǵa Gúlsánem degen meniń anam bar, ortaǵa keleyikshi. Qızları, dayınbız ba? Ortaǵa shıǵayıq, sıylıqlarımız dayın bolsa. Al, tilekler jalǵastırayıq. Sıylıqlarımız qayda? Toy qutlı bolsın, toy. Toy qutlı bolsın. Ikram aǵa, kelińiz. Ádemi aq tilek ózińizden. Quwanıshlarıńız qutlı bolsın. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ey, birodarlar, yaxshimisizlar? Muborak bo'lsin hammaga to'y. Ey, Xivani dor ko'chasida manga bir yor uchradi. Hammaga yor uchrasa, bizga qalamqash uchradi deb bir to'yda maza настроение bilan o'tiribsizlarmi? Mana oyijonisi qaraver. Ey, давай, давай, давай. Qani mana oyijonisi, qani bizni? Xotin bor edi-ku bizda. Bizda ham xotin bor-da. Ey, oyijonisi, kattasi bu yerga. Birga tabriklang. Oyijonisi Dilfuza Bonu. Dilfuza Bonu. Dilfuza Banu degen qaysıńız? Ornınan turayıq. Bar ma arańızda? Dilfuza. Ortaǵa shıǵayıq. Maestro, muzıka bar ma? Biylep shıǵayıq, qımbatlı aǵayin. Dilfuza jeńgeshe, ortaǵa kelemiz, maestro. Biylep shıǵayıq, qánekey. Shap. Shıǵa ma, shıqpay ma? Dilfuza. Biyle, biyle. Shapalaq qayda, aǵayin? Dilfuza xanım. Hey, shap. Hey. Xoshametlep qoyayıq, qımbatlı aǵayin. Ikram ana aǵamızdaǵı jeńgeshemiz, ortaǵa keleyik. Xoshametlep qoyayıq, qımbatlı aǵayin. Áwlettiń qudaǵıyı. Jeńgeshemizden, jeńgeshe, kelińiz. Xoshametlep qoyayıq, ne degen biy. Ortamızǵa bárimizdiń anamız bolǵan, bárimizdiń panamız bolǵan Dilfuza anamızdan bir ádemi aq tilek bolsın, qımbatlı aǵayin. Quwanıshlarıń qutlı bolsın, toylarıńız toyǵa ulassın. Yetti farzandni onasi, yettita o'g'il, bitta qizi bor, sakkizta farzandni onasi. Shunday, shunaqa bo'lsa bo'ladi. Tabriklar. Shu qızımız baxıtlı bolsın. Shu tuwılǵan perzentimiz Aylinam 100 jasqa kirip, awa, baxıtlarǵa, katta baxıtlarǵa iye bolsın. Mitti malika bo'lsin. Ha, mitti malika bolsın. Qaraqalpaqstan, тем более Ózbekstan malikası bolsın. Raxmet, baxıtlı qız bolsın deydi. Qazaqtıń lirikalıq aqını Muxaǵaliy Maqataev bir sózinde bılay dep edi: Adamda baxıtlı ómir bolmaydı eken, tek ǵana baxıtlı sátleri boladı. Sol sıyaqlı búgingi Aylin qızımızdıń sol baxıtlı sátleri kóp bolsın, qımbatlı aǵayin. Al, sıylıqlarımız dayın bolsa, quda, tilegińiz bar ma? Ármen qaray jalǵastırayıq, qımbatlı aǵayin. Quwanıshlarıń qutlı bolsın, toylarıńız toyǵa ulassın. Raxmet. Qızım, oǵlım, ómirlerińiz uzaq bolsın. Perzentlerińiz kóp-kóp bolsın. Sizlerdiń arqańızdan nebere sebep otırısh, bizlerge Allah násiyp qılsın. Hesh qashan baxtıńız yatmasın. Shu baxıtlı aylalar bolıp yasha, sizlerge násiyp etsin Qudayım. Sizlerdiń baxtıńızdı kórip, biz ata-analar quwanıp ish, bizlerge násiyp qılsın. Allahıma razıman, sizlerge perzenti bergen. Asel, Islam, baxıtlı bolǵaysızlar. Balalarıńızdıń rahatın kórip júrgeysizler, ózlerińizden kóbeyip júrińler. Hámmege xızmeti buyırsın. Baxıtlı bolıńlar. Anajanım ornıga. Kishkene sawǵam bar deydi. Men kishkene sawǵam bar. Mınaw kishkene sawǵa ma? Joq, kishkene emes ǵoy bul. Altın emes pe? Altın da tas, tas ta tas, altınday bolmas basqa tas. Altınǵa altın qosılsa, birin-birin taslamas. Osı Islam menen kelin qosı altın sıyaqtı birin-birin taslamaytın janlar bolsın. Xoshamet, húrmet, qımbatlı aǵayin, al sıylıqlar tabıstayıq, bir maestro muzıka. Biylep baramız. Biylep barayıq, birge baramız. Xoshamet, Úsenǵaliy ákemiz, qánekey, kóńil kótereyikshi. Gúlsánem anamız, Qahraman quda, Salawat qudaǵıy, biylep barayıqshı, qánekey. Ho, ho. Qaznasın toyǵa jıyǵan azǵalqım-ay, at shaptırıp, shapan japqan bas altın-ay. Ótse taǵı qıylı-qıylı túrli dáwir zamanlar-ay, qazaq ǵana ózgertpeydi bas xalqın-ay. Kúmdir-kúmdir kúy oynatqan qazaǵım-ay, jır terbegen júrekten jır jazamın-ay. Dúbir-dúbir toy toylatqan dumanlatıp tawsılmasın kádeli aq tilekleriń, qazaǵım-ay. Kúmdir-kúmdir kúy oynatqan qazaǵım-ay, jır terbegen júrekten jır jazamın-ay. Dúbir-dúbir toy toylatqan dumanlatıp tawsılmasın kádeli aq tilekleriń, qazaǵım-ay. Darqan peyil, bala kóńil, keń xalqım-ay, qonaǵına qushaq jayǵan aq jarqın-ay. Ómir shirkin bes kún jalǵan, ótkinshi bir aq jawınday, toy duman menen asqaqtasın nar dańqıń-ay. Kúmbir-kúmbir kúy oynatqan qazaǵım-ay, jır terbegen júrekten jır jazamın-ay. Dúbir-dúbir toy toylatqan dumanlatıp tawsılmasın kádeli aq tilekleriń, qazaǵım-ay. Kúmbir-kúmbir kúy oynatqan qazaǵım-ay, jır terbegen júrekten jır jazamın-ay. Dúbir-dúbir toy toylatqan dumanlatıp tawsılmasın. Al, Ilxambek miyramxanasınıń súwletshileri dayın bolsa. Al, qımbatlı aǵayinler, ortamızda Ikram kóke, renjimeń ba, kóke, довольныйсыз ba endi? Alla razı bolsın. Ikram aǵa, otırıp jayǵasayıq. Ortamızǵa búgingi jaslarımızdı qarsı alayıq, qımbatlı aǵayin. Islamǵaliy men Asal kelindi ortamızǵa xoshamet, húrmet penen qarsı alayıq. Gezekti kelin-kúyew májilisine beremiz, qımbatlı aǵayin. Oficiantlarımız dayın ba? Холодный fontan dayın ba? Dayındap qoyamız, qımbatlı aǵayin, ortamızǵa búgingi toyımızdıń baslı keyipkerleri. Islam, kelemiz, Asal kelin, ortaǵa kelemiz. Al, podarkalarımız dayın bolsa, Sholpan, Maral qızları dayın, ortaǵa kelemiz, sıylıqlar tabıstayıq, qádirmenli aǵayin, odan keyin Qahraman quda, kelińizshi. Úsenǵaliy aǵa, kelemiz, Sanavar qudaǵıy, ortaǵa kelemiz. Sıylıqlardı qabıl alayıq, odan keyin jaslarımız dayın turamız, ortamızǵa áwlettiń bawızdaw qudası Qahraman qudamız ben Sanavar qudaǵıy kelemiz, Úsenǵaliy aǵa, ortaǵa kelemiz, sıylıqlardı qabıl alıńızlar. Sonaw Mańǵıstawdan kelgen qızlarınan arnayı sıylıqları dayın. Aqmaral degen qızı bar ma? Qaysıńız, siz ba? Keliń, jaqın turayıq. Sholpan ápkesi, ortaǵa kelińizler. Al, Alyosh, muzıkalarımız dayın bolsa, bir tamasha án shashıw, osı qızlarımızdıń arnayı sıylıqları dayın. Anamızǵa, qudaǵıyǵa arnayı sıylıq. Xoshamet aǵay. Seniń jaslıq shaǵıń eske alsın. Basqa toydı toylamasań, toylama. Eki jastıń Ulıǵbek. Kókke jaqın turayıq. Basqa toydı toylamasań. Ulıǵbek wákil ákesine arnayı pidjak. Чисто турецкий. Iya. Gúlnaz jeńsheme taǵı da sıylıq bar, aǵayin, qabıl alıńızlar. Wákil anasına arnayı qızıl sıylıq. Sholpan ápke boldı ma? Bitti me? Al, qımbatlı aǵayin. Barshamız jaqın turayıq, Ulıǵbek mırza, jaqın turamız. Ana, apa, kelińiz, quda, kelińizler. Ikram mırza, Dilfuza jeńgeshe, osında turayıq. Kelińizler. Al, Ilhambek miyramxanasınıń jigitleri dayın bolsa, bir fotoǵa túseyikshi. Keliń, jaqın turayıq, Gúlsánem apa. Ikram quda, Ulıǵbek, Gúlnaz jeńgeshe, jaqın turamız, bir fotoǵa túseyik, waqtımızdı almayıq. Manar qudaǵıy, kelińizshi ortaǵa. Aqtawdan kelgen áwlettiń qudaǵıyı, jaqın turamız. Fotoǵa túseyik. Ilhambek miyramxanasınıń taǵı ne bar? Naǵashılar qayda? Islamǵaliydiń barsha naǵashıları, Gúlsánem jeńshemizdiń tuwısqanları bar ma? Ortaǵa shıǵayıq. Kelińizler, Gúlsánem apamızdıń tuwısqanları, naǵashıları. Apa, keliń, sıylıqlarımız dayın. Naǵashıları. Naǵashılar qáwim, ortaǵa shıǵamız. Sıylıqlarımızdı alayıq, qımbatlı aǵayin. Shıǵıp ketedi dep tarılmay. Islamǵaliydiń barsha naǵashılar qáwimine arnayı sıylıqlarımız dayın. Asan bawırım, ortaǵa keleyikshi. Asan, mına jaqtan kelshi. Meniń áriptesim ǵoy. Gúlsánem apamızdıń tuwısqanlarına arnayı sıylıqlarımız dayın. Naǵashılar qáwimine arnayı toydan tobıqtay sıylıq. Asan bawırıma ne bar meniń? Bar ma? Asanǵa ne bar? Asanǵa birdeńe bar ma? Renjip qalmasın Asan. Taqıya bereyikshi Asanǵa. Sharapatqa ne bereyikshi? Sharapatqa taqıya. Oy, bárekella, qazaqtıń taqıyası. Sharapat kókem qayda? Sharapat kóke, bar ma? Berip, kelinine bere bereyik. Ikram kókemizge sıy, tamadaǵa heshteńe joq, jaraydı. Kónemiz ǵoy. Al, qımbatlı aǵayin, barshamız boldıq pa? Qahraman qudamızǵa taqıya. Al, Asan kóke, quwanıshlarıń qutlı bolsın. Jediń ba? Xoshametlep qoyayıq, qımbatlı aǵayin, ortaǵa jıynalamız. Ulıǵbek, jaqın turayıq. Ikram aǵa, jaqın turayıq. Jeńgesheler, jaqın turayıq. Apa, jaqın turayıq. Bir fotoǵa túseyik. Ilhambek miyramxanasınıń jigitleri dayın bolsa, kishkene kúlip turamız, jımıyıp turayıq. Bir, eki, úsh deyin, bir fotoǵa túsemiz. Aǵa, ne настроение joq? Bári jaqsı ma? Нормально ma? Kúlip turayıqshı. Al, aǵayin, kúlemiz. Jaqın turamız. Fotoǵa túseyikshi. Beri qarap turayıqshı. Kúlip turamız, jımıyamız. Boldıq pa? Al, qımbatlı aǵayin, ortamızdı ashamız. Ortamızǵa búgingi toyımızdıń bastı keyipkerleri, dánekerleri, bastı avtorları bolǵan Islamǵaliy men Asal kelindi ortamızǵa shaqırayıq, qımbatlı aǵayin, jaqındaymız. Xoshamet qayda, aǵayin, jaslarımızǵa? Kelińiz. Bóleksiń, janım bóleksiń. Awaday janım maǵan kerekseń. Tek maǵan kórinetin juldız kóktegi. Súyemen degen sóziń jan. Al, qımbatlı aǵayinler, alańdı ashayıq. Ortamızǵa búgingi toyımızdıń bastı keyipkeri Islamǵaliy bawırımızdan bir tamasha tilek bolsın. Al, aǵayin, qulaq túriń, nazar burayıq, tileklerdi ári qaray jalǵastıramız. Ne deymiz, usı kelgen hámmege raxmet. Hámmeniń úyinde usı toy bolsın. Toydan toyǵa jetkere bersin. Raxmet. Al, qımbatlı aǵayin, quwanıshlarıń qutlı bolsın. Al, kelin, túsken jeriń qutlı bolsın. Den sawlıǵıń mıqtı bolsın. Júregińiz túkti bolsın. Sawǵa malıń sútti bolsın. Ádemi aq tilek ózińizden, mikrofon bizden bolsın. Usı kelgen qonaqlarǵa hámmeńizge sálem, kóp-kóp raxmet deymiz kelgenlerińiz ushın, biziń shańaraǵımızdı sıylap, húrmet etip kelgenlerińiz ushın. Usı toydı jasap berip atqan ata-anamızǵa, mine, Aqtawdan kelgen ájapalarımızǵa, barlıǵıńızǵa raxmet. Meni usı dúnyaǵa keliwime sebepshi bolǵan atam menen anamǵa kóp-kóp raxmet. Usınday kúnde turǵanıma quwanıshlıman. Bárińizge raxmet, hámmeńizdiń toylarıńızda barıw nesip etsin. Baxtımsań, baxtım. Manar qudaǵıyǵa arnayı, Aqtawdan, kiyeli Mańǵıstawdan kelgen qudaǵıyǵa arnayı sıylıqlarımız dayın. Oramal qutlı bolsın, apa. Oramal ton bolmaydı deydi, jol boladı deydi. Usı kelinge usı Gúlsánem anamızdıń jolın bersin. Kelin, saǵan aytarım, qolıńnan kese túspeytin mınaw otırǵan apalarıńday bol. Instagrammen aralaspay, tuwıslarıńmen aralas. Whatsappların tastap, maqsatlarıńdı orında. Birewdiń twitterin oqımay, mına turǵan Islamǵaliydiń sviterin toqı. Feysbuktıń logininen qaraǵansha, ana turǵan Gúlsánem degen eneńniń kóńlin qara. Balans penen telefon toltırmay, bala menen úydi toltıratın kelin bol. Ulınıń ósip bay bolsın, qulınıń ósip tay bolsın. Qızlarıńız qılıqtı juldız bolsın, ay bolsın. Toǵatóren aytqanda, Islamǵáliyge Asal kelin say bolsın. Ortamızǵa jaslarımızdı shaqırayıq, qarsı alayıq, kelin-kúyew valsin tamashalayıq, qımbatlı aǵayin. Jaslar baxıtlı bolsın, búgingi tabın qońırawlı. Quwanıshlarıń qutlı bolsın. Al, kettik. Xoshamet qayda, aǵayin? Tabın qońırawlı. Нарисую, мелом напишу: I love you. Два сценария одной судьбы, разный взгляд и цвет одной игры. Напишу о том, что ты ушла, но вернулась вскоре навсегда. Ты же рисовала на открытках двери для меня, что впредь закрыты. Не пиши the end, я придумаю хэппи-энд. Поверну всё так, чтоб два сердца вновь бились в такт. Всё ведь как в кино, разреши лишь доснять его. Не пиши the end, я придумаю хэппи-энд. Ты же знаешь, всё исправить можно. Зачеркнуть, переписать обложку, переснять все сцены, монологи, из сюжета вычеркнуть так много. Декорации сменить на осень, о локациях никто не спросит. Разреши мне сделать это тайно, чтоб всё получилось как случайно. Не пиши the end, я придумаю хэппи-энд. Поверну всё так, чтоб два сердца вновь бились в такт. Всё ведь как в кино, разреши лишь доснять его. Не пиши the end, я придумаю хэппи-энд. Salamatlıq tileymiz. Toylar toylarǵa ulassın, jaslar baxıtlı bolsın. Jáne de qosıqlarımızdı qudalar tárepten kelgen bárshe miymanlardıń húrmetine dawam ettiremiz, qáne. Bir dostım bar, esletedi bolalıqnı. Bir dostım bar, úrgetedi danalıqnı. Kórishgende ótken kúnnen gaplashamiz. ettiremiz. Islamnıń klasslası Sharapattıń atınan qáne. Белые розы terbetken biyabannı, Jatıwına súygen ol gúller qıyal áni. Al meniń súygen arıwım qızıl rawshan, gúlim, ásem rawshan. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, baxıtqa seni balar em qızım bolsań, ózińe araylım, baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, qalarday bolam kóz jasım júzim balzam, náp-názik bir rawshan. Ózińseń gúl árman. Biz biyledik áwelge ласковый май, basta turmas ayawlı jastıǵım-ay. Qızıl rawshan qulpırǵan senseń baǵım, senseń, senshi janım. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, baxıtqa seni balar em qızım bolsań, ózińe araylım, baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, qalarday bolam kóz jasım júzim balzam, náp-názik bir rawshan. Ózińseń gúl árman. Jáne de dawam ettiremiz. Sharapattıń atınan, Islamnıń jorası Sharapattıń húrmetine jaslar qosıqlar dawam etedi, qáne. Jáne de dawam ettiremiz. Usı jerde klasslasları, joraları Jonidiń atınan Azamat yushamız, marhamat, qánekey. Hey! Islamnıń klasslası Agzamnıń atına marhamat, qánekey. Asanǵaliy. Yakmış koluna evin adamını, beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzımda sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye bak, dostlar mahvoldu. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püskül belam, yakalarsan. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püskül belam, yakalarsan. Switch it up now. Hey, hey. Turn it up. Hey, hey. Switch it up now. Takmış koluna elin adamını, beni orta yerinden çak atıyor. Ağzımın sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye bak, dostlar mahvoldu. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püskül belam, yakalarsam. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püskül belam, yakalarsam. Jáne de dawam ettiremiz. Kelinniń aǵası Ikramnıń atınan boladı eken, marhamat. Jáne de dawam ettiremiz. Usı jerde Islamnıń jorası Azamattıń húrmetine. Azamat yoshamızǵa sorawlar boyınsha dawam ettiremiz. Almatı meniń shıraylı qalam, Atıraw, Aqtaw, Munaylı qalam, Aqtóbe, Oral unaydı maǵan, tuwıp ósken jerimde. Shımqala meniń shın qamal edi, Astana meniń muz qalam edi, Kókshetawım bar qızdan ádemi, aralap qoy erinbe. Parij, Dubay, London, kóldiń-shóldiń kórdim bárin aralap. Qızıl, qara teńiz tolqınların aytıń, qayttıń jaǵalap. Úshi, tórti, besi juldızı bar qonaq úydi panalap. Qazaqstannıń jetpeytinin túsindiń be-aw saralap. Parij, Dubay, London, kóldiń-shóldiń kórdim bárin aralap. Qızıl, qara teńiz tolqınların aytıń, qayttıń jaǵalap. Úshi, tórti, besi juldızı bar qonaq úydi panalap. Qazaqstannıń jetpeytinin túsindiń be-aw saralap. Qaraqandıǵa bardıń ba, janım? Kórsetken shıǵar Jambıl ǵajabın. Qızılordanıń hár bir qazaǵın kórdiń be sen dosınday? Qostanayımnıń nanın jeymen men, Óskemen, Semey baǵım deymen men. Qonaǵın tórde qádirley bilgen meniń elim osınday. Parij, Dubay, London, kóldiń-shóldiń kórdim bárin aralap. Qızıl, qara teńiz tolqınların aytıń, qayttıń jaǵalap. Úshi, tórti, besi juldızı bar qonaq úydi panalap. Qazaqstannıń jetpeytinin túsindiń be-aw saralap. Parij, Dubay, London, kóldiń-shóldiń kórdim bárin aralap. Qızıl, qara teńiz tolqınların aytıń, qayttıń jaǵalap. Úshi, tórti, besi juldızı bar qonaq úydi panalap. Qazaqstannıń jetpeytinin túsindiń be-aw saralap. Jáne de dawam ettiremiz. Usı jerde Islamnıń inisi Janseriktiń atınan, qala berse, klaslası Agzam yoshamızǵa. Everybody, everybody, let's get into it. Get stoked, get it started, get it started, get it started. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Yeah. Let's get wrecked. Everybody. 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 Let's get wrecked. Everybody. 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 Let's get wrecked. Let's get ill, Mr. Dill, at the gate, we'll be the front top thrills. Lose your mind, this is the time. Your twist is built just to bang your spine. Bob your head like the Apple D. I'm inside the club or in your Bentley. Get messy, loud and sick, yo, let's get ignorant, let's get hectic. Everybody, everybody, let's get into it. Get stoked, get it started, get it started, get it started. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Yeah. Janıma jaǵımlı shıraylı júzleri. Sen janımda qal, ıshq otına sal, ózińdi súyemen, barımdı beremen. Qara kózleri, shiyrin sózleri, janıma jaǵımlı shıraylı júzleri. Sen janımda qal, ıshq otına sal, ózińdi súyemen, barımdı beremen. Qarap, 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 qara súmbil shashıńa, men shaytanman, gúlim, seniń hár qarasıńa. Oyna, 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 gózzalım, sen ortada, ey, sulıw, mennen jamanıńdı jasırma. Kózlerime baq, jandı otqa jaq, shaytanman ózińe, sulıwım, kózińe. Sen gózzalım sen, júregimde sen, basqanı tańlama, gúlim, sen bir dana. Kózlerime baq, jandı otqa jaq, shaytanman ózińe, sulıwım, kózińe. Sen gózzalım sen, júregimde sen, basqanı tańlama, gúlim, sen bir dana. Qarap, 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 qara súmbil shashıńa, men shaytanman, gúlim, seniń hár qarasıńa. Oyna, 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 gózzalım, sen ortada, ey, sulıw, mennen jamanıńdı jasırma. Qarap, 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 qara súmbil shashıńa, men shaytanman, gúlim, seniń hár qarasıńa. Oyna, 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 gózzalım, sen ortada, ey, sulıw, mennen jamanıńdı jasırma. Qarap, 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 qara